me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. A sivi kedatou ena 7 na miniti, da rogoca tiko ga na domodratou totoka na matailoaloa nei Naita. Ilesa Kanadavu, Namudre ni Cagi kei Nasiriva, na kena sa lewai vei keda tu vakamalua na tokalau ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakavinavinakataki tiko ni rawa ni da mai sota tale ena bula vinaka kei na marau. Ena nodatou vatavata vakarautaki, na nodatou matavuvale levu na Radio Bula Duavata e San Francisco, sa vakasavuya tu yani na vakanuinui vinaka kei na vakabula vei kemuni na veiwekani lomani, o ni sema tiko mai na duidui vanua ena noda vuravura vinaka qo se duidui matanitu. Ni bula vinaka na noda, o ni sema tiko mai na noda Viti lomani. Kila sa siga Vakaraubuka tiko, lelevu sara, sa ra marautaka baleta donumaki tale tu yani e dua na mua ni macawa, cava na cakacaka, levu na veitabana ni matanitu dau suka ga na 3, vakatalega kina veikabani, vakabauta na 4 na kaloko. Ia, levu tale tu ga na soqo e vakayacori tiko ena siga vinaka nikua, vakanamata na qito vei ira na gonevuli, vei ira na qase cake, ena veiqito duidui eso. Eda dau vakanamata kina na veimua ni macawa taucoko sara. Ia, a vakavinavinakataki tiko ni rawa ni da mai bula, da mai sema tale na Radio Bula Duavata mai na veimatavuvale vakaturaga, loma ni yasana 14 e noda vanua, mai na colo ni noda vanua, vakatalega kina na veivuvale era sema tu mai na veibatini baravi totoka ena kena veikoro tuvalaki vakamatau tu kina na vanua lelevu e rua, Viti Levu kei Vanua Levu. Ni bula tale ga mai na veiyanuyanu totoka ena noda vanua. Ni bula na turaga marama Naita mai na yatu Lomaiviti. Malo bula mai na yatu Lau. Mo bula mai na Ceva ni Cagi kei Viti, na yasana vakaturaga o Kadavu, mai Beqa, Vatulele, mai Yanuca, mai na yatu Yasawa, Balabalavu. Sega ni guilecavi tale ga kina vei kemuni na sema tiko mai na yanuyanu bulabula mai Taveuni kei na veiyanuyanu totoka. Au sega ni cavuta yani, era ciri wavu kece tu na noda Viti. Ni sa bula vinaka, vinaka saka vakalevu ni rawa ni da mai sota tale ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakabula tale ga vei kemuni na noda e Mereke, ena vei state taucoko sara, ni bula California, mai na koro turaga mai Sacramento, ni bula vinaka mai Santa Rosa, na East Coast, vaka tale ga kina na veivanua taucoko sara mai Pennsylvania, dou bula vinaka na veiqaravi tavi tiko kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka tale ga yani vei kemuni na duavata tiko mai Texas, mai South, North Carolina, vei kemuni na sema tiko mai Utah, na vei state taucoko sara. Levu ira na tawa cavuta ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakavinavinakataki tiko ni rawa ni da mai sota tale ena nodatou vatavata vakarautaki qo. Nodatou veitauraki tu yani qo ena qai lai cava ena 7 na kaloko ena yakavi. Ni bula vinaka na wekada mai Hawaii. Vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni na veiwekani mai Australia, New Zealand, mai na veimatanitu lelevu mai Europe. Vinaka na bula, vinaka saka vakalevu ni rawa ni da mai duavata tale ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vei kemuni na sema tiko mai ena nodatou vatavata vakarautaki, na live tiko qo ni Radio Bula Duavata na Facebook page, rawa tale ga ni o na subscribe ena YouTube channel, vakatale ga kina Instagram, rawa tale ga ni o na qai sema tu mai kina na nomuni vakanuinui vinaka ena yakavi vinaka edaidai. Ni vola tiko ga mai vei au ena siga Moniti qo, na soli tiko yani kina e 100 na dola ni Mereke vua e dua na wekada, ena qai tarai tiko na icocovi ya ena siga Moniti, na veiqaravi tiko yani kina o Naisi Vunidakua. Ia, vola toka ga mai na yakavi vinaka nikua me na rawa ni biu na yacamuni ena draw, e bale sega ni dua na kena mosi oya. Kevaka e sema tiko mai o Meresei ni Lesu Mataivoce mai Wakanisila se mai Kalabu, rawa ni vola ga mai Kalabu na vanua era sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Na yacadra sa na biu sara na kato vakarautaki. Kila ni a sa qaqa oti kina o Malala Gavesi mai Australia. Au vakabula vei so na wekada ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Bula vinaka, Kevin Valu. Au cavuta na marama ya Malala Gavesi, au kila ni sa baci duavata tu mai qo vata kei iratou na nona matailoaloa mai Penrith, oya mai Sydney, Australia. Bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale ga vei Alitia Kelly, vakanuinui vinaka vei Mudrau Mao Waqanivere. Malo Mudrau na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Tavale Meresei ni Lesu Mataivoce, malo a sema tiko mai, Radini Yawe. Sega ni guilecavi tale ga kina na matailawa, se na matavuvale vinaka nei Losana Ravuso ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka na wekaqu mai Koronikalou, sa mate vakadua tu mai na vanua vakaturaga o Vuna mai Naitasiri. Sos Lagilagi, Big Bro, vinaka na sema tiko mai kei iratou na matailawalawa mai na PWD mai Walu Bay, se na vanua cava beka ni veiqaravi tiko kina ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Mrs Titilia Vatu, vakanuinui vinaka, vinaka na nomuni duavata mai ena yakavi vinaka nikua. Leba Dakai, malo bula, na Waqa Egi Joy, dou bula mai Santa Rosa, Pisco Vuadreu, sega ni guilecavi tale ga kina vei iratou na nona matailawalawa, ratou cakacaka tiko qo ena China Railway, ena gaunisala mai Nasese. Sega ni macala Pisco na gauna cava na qai oti kina na kena vakayacori na gaunisala levu qori, e. Kila sa na dua sara ga na highway totoka oya, link-taki na toba mai Laucala ki na nodatou city levu o Suva. Vinaka saka vakalevu Laveti Bale i Suva na sema tiko mai, malo. Vaka tale ga kina vei kemuni taucoko sara na veiwekani vinaka ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Dua ga na like, qai share-taka tu yani vakalevu na nodatou veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Tou na tekivu mada mai Vatulele. Qo Lia Osborne. Ni sa bula, bula vinaka Jim Vunituraga, mo bula. Ai tukuni Vatulele meu tukuna, ai dabedabe ni lewa na cagi bula. Salusalu tu na masi ni vanua, lawe dua e cagi vaqa e ni bula. Sa yadra ni lewa na cagi bula, mai sea tura o vira na lasa kula. Na lawa besi na marama e sokula, na vualiku na isemani ura buta. Ratu lalai, ni rai kivi mai, oqori ga na vu, mai Votua lalai. Ni tuvatuva vatu sobu ki Lomaniwai, ai vakananumi kei Vatulele tu edai. Koro tu lalai yacovi Vatulele, tomuca na marama ia qai bese. Na ivau ni ura buta era qai tasere, vudi dreu ai cavuti Vatulele. Tukuni Vatulele sa mai oti, dodomo ura buta e rui mosimosi. Vatulele au kerea meu vosoti, moce Vatulele na vanua domoni. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Totoka na domo i Adi Melai, Adi Muri vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai, na sere nanumi sara tiko yani kina vakabibi na itutu vakaturaga mai Lalagavesi, vakatale kina mai Caumatalevu, ka vakatale kina mai Cakaunitabua, kei na keda veikoro taucoko sara ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Nanumi tale ga yani kina vakabibi Mr Waqavatu, vakarau vakasigalevu tiko na basese kei na Solomon Blue, qai ciri vakayawa tu na nona vakasama ena vanua ni nodra sisili me mata i Suva. Ena yakavi vinaka nikua, brother, vinaka vakalevu na veitokani tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata. Sivi toka vei keda na 3 ena 26 na miniti ena vanua levu o San Francisco, se na city levu oqo. Sa qai sagai koya toka yani vakamalua Adi Matanisiga me laki dromu yani ena dakui malolo ena yakavi ni Siga Lotulevu edaidai. Na cava sara mada me volia kina e dua na noqu life insurance policy mai vei Lincoln Heritage? Sega vinaka kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinakataka na kabani vinaka qo na Heritage Link. Ni na gauna vinaka sara ga, sega tale ni dua na ka e vakatara tu na kena caka na kena paperwork ni tu ta. Na ka me saumi, ni da kila o keda na Tui Meri na cakacaka, e sega ni tu vei keda na ilavo levu ya. Ni da samu kina kisi, na vanua ni marau kina e gona, mortuary, valenibula. Ka kece e cover-taka vakadua na insurance. Oya sara ga na vuna. Na Lincoln Heritage Life Insurance duadua ga e sauma na claim ena loma ni 24 na aua. Ke sa rua na yabaki oti na policy qai yaco na leqa, tiko na veva se warai, tauvimate se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ena talevoni. Text mai ki na 4088413385 ena kena itukutuku matailalai. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626 660 0196. Yavalata, dewa na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. E dua na mate kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510 674 5843, se sikova na nodratou website www.sfhepbfree.org. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you any, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau, me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kena dau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Sa veimama donu vei keda na tolu ena Radio Bula Duavata. Namaka tiko mai ni sivi na 5 ena 10 na miniti. Da na baci vakarau gade tale yani kina e dela i Makotu, ena nodra itikotiko na gone turaga na Ramasi vata kei na noda qasenivuli, Paula Qereti. Da na baci mai tomana tu na noda veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kevaka eso na nomuni vakatataro, so na, e levu sara tu na taro era dau vakatarogi tiko mai ena veigauna sa oti, vakabauta ni sa saumi vakavinaka oya na veiwekani mai Drola, vakatalega kina vei iratou mai Kubuna i Wai, mai na yanuyanu vakaturaga o Nairai, na veiwekani oya. Levu na koro e via rogorogo vou toka vei keda na yacadra. Au vakabauta ni eda sa mamau vakavinaka ena vuku ni veitalanoa taucoko sara ya. Na veiwekani tale eso eda na tavusoya tiko yani ena macawa sa oti. Ia sa oti oya, dua tale na siga ni noda na veitarotarogi, da na vakamuria tu mada yani na cava era sa vakarautaka tiko mai vei keda. Oya qasenivuli Paula Qereti, ia namaka tiko mai ni sivi na 5 ena 10 na miniti. Vakabula mada ga yani vei Neomai Waqabaca, sa bula vinaka, Misi Waqabaca, vinaka na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Tiko na vuku ni vakasama ya, au kila ni sa qai yaco tale ga mai na yaqona kamikamica, na Tally's Kava, e volitaki sara tu ga vei kemuni na veiwekani mai Santa Rosa. Oya ena Maoli Mart, Ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tale ga ni vei sista mai Nabua. Vinaka vakalevu na qaravi tavi tiko ena vuku ni bisinisi vinaka. Na director levu ni Talei Kava, vakauta sara tiko mai Viti ki Mereke, volitaki sara tiko ena gauna oqo ena Maoli Mart, oya na Talei Kava. Sega vakadua ni o na calata. Tarogi iratou ga na liga ni veiqaravi totoka mai na Maoli Mart, eratou na vakaraitaka vei kemuni oya na yaqona gunu vinaka oqo, e tukuni ga ni yaqona mai na ceva ni cagi kei Viti. Ia, ni qai gole mada yani kina lai vakataroga, Talei Kava, vakanuinui vinaka tu yani vei Miss Waqabaca kei na nomuni matavuvale ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale tiko ga vei Karua mai, ratou na gangs ni Baysiders tale ga mai Wellington, vinaka Karua Te, ena nomuni sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka tale ga vei marama kai, Bui TJ Toka, vinaka na veitokani. Watson Koroiwasa, drau bula vinaka tikina brother. Sega ni macala se tiko ga mai LA, drau se tiko ga qori vata kei LeBron James, se o ni sa tiko tale qo ena koro turaga, malo vakalevu. Vinaka vakalevu na nomuni dau vakamarautaki keimami tale tiko ga ena nomuni drau ni veva ena veigauna taucoko sara. Watson, vinaka na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei iratou na lewe ni matavuvale nei Sami, vei Lili, vaka tale ga kina vei Teri, sega ni guilecavi tale ga kina na liuliu ni sere levu vakacegu mai na Centenary, kei na nona matavuvale. Nefa C, dou bula vinaka na gone lewe vuli oti mai na Suva Grammar School, ena yakavi vinaka nikua. Latileta Daveta, kei kemudou taucoko sara na sema tiko mai San Carlos, vei Aunty Sandy, dou sa bula vinaka. Sere tarava, me nanumi kina o Dilo Nakabea, Dilolo kei Simi Kauvesi, ni bula vinaka naita, ratou se curu qara tiko ena gauna oqo. O, sa tiko tale mai Sacramento tikina, ena yakavi vinaka nikua. Turaga Yanu, Josateki Savou, mai Seattle, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemunu Yanu ena vuku ni nomuni duavata tiko mai. Ena yakavi vinaka nikua au kila ni tomani vakavinaka tale tiko ga na nomuni wellness program, kei talatala Kuna Wavi kei Ranjini kei ratou taucoko sara na nomudou matailawalawa. Kila ni sa cici vakavinaka sara tiko na nomudou wellness program. Sa vei vica, io, dua vakacaca na yabaki ni kena vakayacori tiko ena gauna oqo. Au kila sa gauna tale tu ga ni noda yavavala, me kua tale ga ni levu na mate sureti yacovi keda tiko mai ena gauna oqo. Jane, ni bale kalougata, ni bula vinaka. Vinaka na nomuni duavata tiko mai ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Dua na dau lagasere levu ena noda vanua oya o turaga kai Seru Serevi. Happy birthday turaga kai, era cabeta bula mai nikua na ika70 ni yabaki ni nodra bula. Au kila ni biuta tiko dua na vakanuinui vinaka. Oya dua na itokani o Gebi Abariga, sa mai lewena tale ga na vuvale levu ni radio Duavata, sa dau biuta tale tiko ga mai kina na nodra italanoa, era vakatarogi ga na noa, da vakavinavinaka ni ra sa mai lewena tiko na vuvale levu ni veiqaravi. Mai dua tale ga vei ira na dau ni veiqaravi ena radio Bula Duavata. Ke o na raica era biuta cake tale tiko ga e dua na nodra vakanuinui vinaka tiko, noda vakanuinui vinaka vakavuvale vei turaga kai Seru Serevi, na King of Vude, mai na koro vakaturaga mai na Korovou, oya mai Dreketi, mai Rewa. Vakasamataka na turaga qo se bulabula vinaka sara, ia, sa ra yabaki 70 ena siga vinaka nikua. Happy birthday turaga kai, nuitaki na marautaka na veika taucoko sara ena vakarautaki me baleti kemuni. Kila ni sa dede sara na bula e dela ni vuravura, kemudou a marautaka vakalevu na dau vakarogoci kemuni, nomuni dau lagasere ena noda vanua ena Pasifika kei na veiyasai vuravura. Wili kina o Merika, e dua na sere eda na vakarogoca yani qo, da vakanuinui vinaka kina vei ira. Happy 70th birthday, turaga kai Seru Serevi. E muani tu oqo, cila tu na vula, da qai yabe no, e. E muani tu oqo, muani tu oqo, cila tu na vula me da mai yabe no. E muani tu oqo, e muani tu oqo, cila na vula me da mai yabe no. E rabaci kara mai, rabaci kara mai, rui lasa dina na kedra irairai. E rabaci kara mai, e rabaci kara mai, lasa dina na kedra. Ilavo ni yaqona dua vata e kilai, au qai nanuma mai, au qai nanuma mai, domoni sere ni dau rorogo mai. E muani tu qo, muani tu qo, cila tu na vula me da mai yabeno. E muani tu qo, e muani tu qo, cila na vula me da mai yabeno. E ra baci kara mai, ra baci kara mai, rui lasa dina na kedra irairai. E ra baci kara mai, e ra baci kara mai, lasa dina na kedra irairai. Vakavuna meu dro, vuna meu dro, ni biligi au na dragi ni vini qo. Vakavuna meu dro, vakavuna meu dro, biligi au na dragi ni vini qo. Au qai nanuma mai, qai nanuma mai, kalavo ni yaqona dua vata e kilai. Au qai nanuma mai, au qai nanuma mai, domoni sere ni dau rorogo mai. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Sa vaka. Vaka kina noqu yavu, bula cicia mai Lau. Wekaqu a noqu itubutubu, kerea dou qai ciqomi au. Ke tu a nomu malumalumu, ni rarawa mai sauti au. A nomudou loloma ga ena vakacegui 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 au. Na gauna au sega ni tadra ni ko mai tamusuka. Au sega ni kila ni yali kina vei au ko vuravura. Kamikamica nodra vosa, ko biuti au meu tu taudua. Ni ko solia vakarua nomu dodomo vei koya ko nanuma. Na nomu biuti au ko tawa kila dia niu tagi. Verevuni ni yaloqu, au mai kila niu sa lasutaki. Au na lako kaya voli, ka vunitaka na wai ni mataqu. Ni sa iwewe voli ni gusuqu a dina yacamu. Au na lako vakayawa sara beka meu laki vunitaka. Rarawa ni yaloqu, sega ni rawa meu vakaraitaka. Au na lasutaka voli na noqu marau kece e matamu. Ni sa iwewe voli ni gusumu a dina yacamu. Na nomu biuti au ko tawa kila dia niu tagi. Werevuni ni yalomu, au qai kila niu sa lasutaki. Au na lako kaya voli, ka vunitaka na wai ni mataqu. Ni sa iwewe voli ni gusumu a dina yacamu. Ni sa iwewe voli ni gusumu a dina yacamu. Ni sa iwewe voli ni gusumu a dina yacamu. Ni sa iwewe voli ni gusumu a dina yacamu. Ni sa iwewe voli ni gusumu a dina yacamu. Ni sa iwewe voli ni gusumu a dina yacamu. Ni sa iwewe voli ni gusumu a dina yacamu. Io, sa dina sara ni sa iwewe voli ni gusumu a dina yacamuni. Ena yakavi ni veiqaravi edaidai, Radio Bula Duavata. Ya na matailalai totoka na makare, eratou lagasere tiko kina e vica na toka ni lagasere na noda vanua. Big Wheels, Filimone Dekei kei Simeone Rova. Ena yakavi ni veiqaravi edaidai, eratou mai semata tiko ni veivakamarautaki vei keda Radio Bula Duavata. A vakatoka vei keda e 8 na miniti me 4 saka na kaloko. Ia, na yakavi ni veiqaravi edaidai, dua na soqo me vaka au sa vakaraitaka tiko, mo sa mua ni macawa tiko mai na noda vanua lomani o Viti. Levu sara tiko na soqo e vakayacori tiko kina ena gauna oqo. Au a vakaraitaka tiko ena vuku ni vakasama oqo, na nodratou soqo tiko na wekada, eratou duavata tiko mai na vanua vakaturaga, io, na koro vakaturaga mai Nacula. Nodra vanua era gole mai kina na gone turaga na Tui Drola. Dua na soqo bula sara ga e vakayacori tiko qo mai na Kamikamica Park mai Lautoka. Ena vuku ni veitalanoa tiko vata kei tavale Jone, era vakaraitaka tiko ni na ikatalau rau a veiqaravi tiko kina o dua na wekada dau veiqaravi tale ga mai na Radio Bula Duavata, Rupeni, vakatale kina vei turaga naita mai na yanuyanu vakaturaga mai Gau, Malagu Cake, era vakatarogi tiko kina, era vakaraitaka tiko na veivanua taucoko sara mai nodra itikotiko na gone turaga Tui Drola kei na vica tale na koro, era sa gole yani era lai lisitaka o ira na vavalagi na hotel era sa tiko kina. O ratou na nodratou inaki tiko me nona siga nikua, me ratou na kumuna e dua na ilavo me ratou sa na lisi ga o ratou na lewe ni walu na mataqali kei na nodratou qele. Ka sega tale ni dua me na mai vakayacora, veivakatorocaketaki ya. Dua na vakasama vinaka, au kila ni o keda eda tukuna tiko ni levu sara tiko na noda qele ena noda vanua lomani. E levu ga na gauna sa da lisitaka tu vei ira na vavalagi, vei ira tale na wekada, eda sa mai veicurumaki vata tu. Ka qai tukuni ni kevaka e soli mada ga na 1 na milioni ena dua na yabaki, da wase ga, voleka ni da yarua tiko na drau na lewe ni mataqali, ke bale e lavo lailai sara. Mai na ka e vakaraitaka, kevaka da vakayacora dua na, me da solevaka, me da biuta vata ga e dua na sede, da kerea na matanitu me veivuke kina. Au kila ni so sa ra vakayacora tiko ena gauna oqo. Ia, dua na gaunisala ni da na rawa ilavo tu ka sega tale ni ra na qai mai taura umauma tu ga o ira na wekada era lai invest yani na noda vanua. Keda ga vakataki keda me da cakacakataka na vuku ni vakasama ratou sa tiko kina na wekada mai Nacula, oya e walu na mataqali, me ratou tekivu ena walu na bure ena dua na delana ka raica tu na baravi ka lai, ka vakaraitaki kina na iyaloyalo na Blue Lagoon ena vica na yabaki sa oti yani. Ia, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na lewe ni vanua o Drola, ni vosota, na gone turaga na Tui Drola kei na koro mai Nacula, mai na yatu e Sau Balabalavu, ena vuku ni soqo vinaka era vakayacora tiko na gauna sara ga qo, kila ni kena vulagi tiko yani oya na turaga na Vunilawa, turaga naita na noda Vunilawa. Era na laki dolava tiko na soqo oqo. E vakayacori sara tiko ga ena siga vinaka nikua mai na Kamikamica Park, oya mai Lautoka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni taucoko sara na wekaqu mai Nacula, kei na veikoro taucoko sara niu cavuta tiko ya. So na wekada ratou sema sara tiko ga mai Vuaki, mai na yatu e Sawa Balabalavu. Qo, Tairafa, baci sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ni bula vinaka na liga ni veiqaravi totoka ena veiotela taucoko sara mai na yatu e Sawa Balabalavu, mai na, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Tairafa kei ratou na nomu mata ilawalawa, bula vinaka. Nau Saivora, au kila tiko mai Sacramento na marama qo, bula vinaka. Dua na sere kerei tiko mai, Domo ni Savu, Moce Mada Lepanoni, vei ratou na nona itokani o Mala Lagavesi, ena yakavi vinaka nikua. Latileta Daveta mai San Carlos, bula vinaka. Tili Sei, bula vinaka. Jeni Bale Kalougata, bula vinaka, bula vinaka. Dua na sere vua na noqu friend, marama ni Moenuku, na Bukelevu mai Kadavu, vinaka saka vakalevu na nomuni duavata tiko mai, Jeni, vakatale kina vei Mareca Lalagavesi ena yakavi vinaka nikua. Ilaitia Tamai Beka, bula vinaka na nomuni sema tiko mai Big Bro e San Francisco downtown. Vakatale kina vei Maki Malai, Soqo Lesi Kiba, yadra vinaka kemuni. Tevita Vasu, ratou na gangs, ratou musu dovu tiko qo mai Korolevu, ratou tawa dovu tiko mai Nukuloa. Oya mai Ba ena yakavi vinaka nikua, vinaka na qaravi tavi. Levu ratou tukuna e rua ga na cakacaka kaukauwa. Kevaka o ni tiko voli mai noda vanua vaqo na cava? Dua sara ga na musu dovu. Oya me da soko sara kina vakavinaka qa ni bulu. Oi, kena ikarua, mo gole mo lai qoli e wai. Ena waqa ni qoli era dau lako tu kina o ira na tacida, tuakada, ena ra dau vavula tu i wai. Tukuni qo e rua na cakacaka tagane qo. Ena gauna qo vinaka vakalevu, Tevita Vasu, kei kemudou na gangs mai Nukuloa mai Ba. Nomudou sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka tale ga vei marama mataqali Mareta Kaloudau. Vakabauta ni ra sema tiko mai na Walnut Creek, dua na vanua ga qo, ena Tiny Bay qo, bula vinaka. Mataqali, vakatale kina vei noqu weka qo, John Kisno, kerea na sere Karamaca. Qai namaka tale tiko ga mai na dua na gauna lekaleka mai qo. Bula vinaka Kai Aiwa, Lela Nasovi, Vuki Rafa mai Sacramento, bula vinaka Ono Small, Sister Seini, bula vinaka. Sega ni guilecavi tale ga kina vei Joe Savou kei ratou na mata ilawalawa. Solo turaga mai Muri, dou baci bula vinaka tale na sema tiko mai na Zion Shopping Center mai Tavua Town, malo. Loloma sara tu yani vakabibi vei Suli ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Qo na sere, sema tiko kina o ratou na wekada mai Nacula, Katavila Caca Robaroba, mai vei iratou na Waikaula kei Tavua. Oti ya da na qai rogoca na italanoa ni soqo mai Nacula ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Bula vinaka Kai Marica Colati ena yakavi vinaka nikua. Nuitaki ni totoka tiko, e set tiko na noda veitokani, vola ga mai na vanua o sema tiko mai kina. Rawa ni nomu e 100 na dola na ilavo ni Mereke. Qo Peceli Nanovo, nomuni dauniveiqaravi ena Radio Bula Duavata, e. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ena cagi mudre ni Delai Ravoravo, na italanoa ni Karamaca oya, dua na kena ka vou. Au vakabauta na sere beka ya, kerea tiko mai na turaga na Ramasi ena yakavi ni veiqaravi edaidai, John Kisno. Ra vakaraitaka tiko ni ra sa mai tauyavutaka tale ga e Santa Rosa, oya e dua tale na koro mai toma ni koro mai Moce, dua na koro mai Moce o Korotolu. Korotolu ya mai Moce, Moce mai Lau. Ia, Korova sa tiko, kevaka o ni na gole vaqo ena Nasese, na Maritime School e dakuna e muri, e toka i kea dua na tiki ni qele, ra sa tiko vakaitikotiko kina na wekada mai Moce, sa yacana tiko Korova. Ia, sa ra toki tale ga mai so na wekada mai Moce, sa ra mai vakatikotiko qo e Merika, vakabibi mai Santa Rosa, vakaraitaka na wekada o Johnny Kisno. E Anu, qo ra sa mai dua tale na koro vou, neimami a kai Moce. Io, sa yacana o Korolima. Korotolu, Korova, Korolima. Au kila qai Koro Ono beka sa na veivelei tiko mai Alaska. Io, malo vakalevu, Vakadrakai. Kemunu, John Kisno se John Tareguci, ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu yani vei kemunu. Ia, na qito ena yakavi ni mataka, na noda matatimi Fiji Water Flying Fijians, oya mai na Apia Park, levu era tukuna tiko, the Pacific Battle Royale. Rau sa dui kacivaka na nodrau matatimi, na rau na daunivakatavulici e rua, Simon Raiwalui, na noda head coach, vakatalega kina vei Seilala Mapusua, na daunivakatavulici na matatimi ni Samoa. Levu era tukuna tiko, qo sa vaka ga me rau sota na matatimi ni Fijian Drua kei iratou na matatimi ni Samoa, e lelevu sara vei iratou e based out of Europe, levu na league lelevu mai Europe, Varanise, Igiladi, eratou qito tiko mai kina na Power Pack Squad, sa kacivaka na daunivakatavulici o Mapusua. Ia, ni mataka 2 na kaloko na gauna mai Viti, rau na qito kina, ke bale vei kedatou na via rauta na vitu. Lelevu sara era sa vakanamata tiko kina, da raica na Pacific Battle ena yabaki sa oti, ia qaqa kina na matatimi ni Samoa, ratou a qito mada ga mai vata kei ratou na matatimi ni Samoa na macawa sa oti, au vakaraica dina ni error ridden game, era dau tukuna na kena dau dikeva na qito oqo na rakavi, ia, ni lai uvuci na sici, dua na qito veivolekati sara, qaqa na matatimi ni Samoa. Ke mabale ratou one up tiko, rau sota tiko va timi se bera vadua ni druka ena sotasota ni Pasifika oqo. Ia, da raica na noda matatimi, overhaul taka sara ga na noda daunivakatavulici o Mister Raiwalui, ka levu na daudidigo se levu sara ra veivolavolaitaka tiko ni dua na ka vinaka ni tekivu me rotate taki tiko na o iratou na players na noda matatimi, me solia vei iratou na daunivakatavulici, oya e dua na rai vinaka me ratou na raica kina na nodra performance taucoko sara na cauravou era lako mai na set up ni Drua, ka vakatalega kina o iratou, o ratou gole mai na vei league lelevu ena noda vuravura, ratou sa mai sagai tiko me ratou gel taki, me ratou dua ga na unit vinaka sara ni bera ni qai kacivaki na noda matatimi na vakanamata tiko yani na World Cup e Varanise. Raica na noda matatimi sa mai kacivaki, levu sara ga na cauravou eratou na daramaka tiko na nodatou na singlet ni Viti ena imatai ni gauna. Da rogoca mada na 23 member squad ka ratou na qito, ratou na vakarewataka na drau tini kei Viti mai Samoa, na Ra kei Samoa ena siga ni mataka. Rau na prop e rua ni mawi kei Luke Tagi, toka na itutu ni huka Tevita Ikanivere. Rau na toka na itutu ni loka Teaiwaru Cirikidaveta kei Sona Silasila na ikarua ni loka. Gole tale ga mai ena imatai ni gauna na noda matatimi, Ratu Meli Derenalagi mai na itikotiko vakaturaga mai Nalagi, nodra itikotiko na gone turaga Tui Nawaka, ena isevu ni gauna me na qito kina ena nodatou matatimi ni Viti Levu, oya o Ratu Meli Derenalagi. A lako tale ga mai ena imatai tale ga ni gauna me na daramaka kina na singileti vulavula ni Viti, e dua na cauravou vakasakiti sara na nona qito ena vei campaign lelevu na matatimi ni Nadi, gole tale ga mai na Fijian Drua ena rua na season qo, Vilive Miramira. Ia, a qai kena qase toka me eqataka na scrum se na pack leader qo, Viliame Mata. Levu sara na turaga na marama era via raica na cauravou qo ena itutu ni naba 8, Era tukuna na vavalagi era dau rugby pundits. Dua na turaga versatile na nona qitoqito na cauravou, kila sa dua oti na nona metali koula mai na Olympic Games, eda kila taucoko ya Viliame Mata, ena itoka na itutu ni naba walu. Kau lesu mai na cauravou mai Nacebanicagi kei Viti, Simeone Kuruvoli, ena mai monataka na ilakolako ni qito ena itutu ni halfback. Levu era vakataroga na cauravou qo ni kolotaki sara ga mai dua na qito levu. Au kila ni cauravou qo sa matau vei koya na qito lelevu. Levu era vakataroga tale ga na nona start ena test kei na All Blacks. Eda kila vinaka na qito ya, vuki butako polo tu ga kina e dua na cauravou. Levu era vakataroga tale tiko ga se cava na vuna e sega ni digitaki kina e tutu ni naba 7. Na imatai sara ga ni test, lavetaki macawa e dua na polo mai vei iratou na All Blacks. Ciqoma vakavinaka na cauravou na naba 9. Ena siga ni mataka. Au kila na vanua tale ga era vuli mai kina, eratou bera mai kina, mai vuli ni turaga, vaka tale ga kina. Sa matau na qito vata kei ira na big boys, e. Simeone Kuruvoli, ena mai toka na itutu ni naba 9, se na halfback, ena siga ni mataka. E soli tale vei Caleb Muntz na itutu ni naba 10. Au kila dua na qito vinaka sara, dua na kicking percentage vinaka tale ga, 100%, nona caqecaqe matamata mai Lautoka. Vakaraitaka o Simon, tekivu tale mada cauravou Caleb Muntz ena fly half ena siga ni mataka. Kalaveti Ravouvou, e gole mai ena itutu ni blind side wing. Au kila na cauravou qo dau vakayagataki tiko vakalevu ena centres, ena second five eight. Ia, sa lai tekivu ena itutu ni wing. Eda kila vinaka tale ga ni sa na gole tale ga ni dua nona konitaraki ni na cava na sotasota levu ni World Cup. Na open side wing, sa na tekivu kina na cauravou a naba 11, qito vinaka sara na nona debut ena macawa sa oti, Selesitino Ravutaumada. O Sitino ena tekivu ena open side wing, au kila ni dua na utility player, au kila ratou vakatovolei koya tale ga tiko ga. Tekivu ena 11, rawa tale ga ni 14, se sa 14 ena macawa oqo, levu era vakaraitaka ni cauravou vinaka tale ga ni qito ena itutu ni fullback. Ia, ni da raica na combination, na 12, 13, rau na center combination, sa na kavetanitaka na noda matatimi, oya o Semi Radradra, ena itutu ni naba 12, ena tekivu kina ni mataka. Au kila ni vakacegui ena qito oqo o turaga Weka Tuisova, ena matai tale ga ni gauna me na qito kina oya ena matatimi ni Viti, na cauravou a vakasakiti sara. Levu tale ga nona score na matatimi ni Fijian Drua, oya o Iosefo Masi. Dua na ikalawa totolo sara e lako curuma na cauravou oqo mai na qito vitu, yacova na Olympic Games, rawata kina na koula, lako vakalailai na rugby league, lesu mai na matatimi ni Drua, vakasakiti sara. Ni mataka sa na tekivu ena itutu ni outside center o Iosefo Masi ena nodatou matatimi levu ni 15 ni Viti. Naba 15 ni mataka tale ga, na mai tekivu tale ga kina e dua na cauravou, au se sarava sara na cauravou oqo na vica na yabaki sa oti ena Coral Coast Sevens, se qito ena under 18. Au raica tale ga ni totolo sara na nona toso na cauravou oqo, Ilaisa Drosese. Ena mai soli vua na naba 15. Au kila ni levu sara ra vakataroga na nona tekivu na naba 15. Na cauravou ena ba ka soli vua na itutu ni naba 15 ena macawa sa oti, Sireli Magala. Ia, sa na tekivu mada na cauravou. Dau solia vei keda na vakacegu ni da sarava ena matatimi ni Drua ni mataka na wekaqu mai Nadroga oqo, Ilaisa Drosese. Ena matai tale ga ni gauna me qito kina ena nodatou matatimi levu ni Viti. O ratou na toka na itutu ni veisosomitaki, naba 16, Zuriel Togiatama, Peni Ravai, Samu Tawake, Josefa Tamani. Ni mataka tale ga, kevaka ena mani curu e loma me lai vakaitavi, ena matai tale ga ni gauna me na vakaitavi kina ena matatimi ni Viti. Naba 20, Kitione Kamikamica, Peni Matalau, Vilimoni Botitu kei Josua Tuisova. Turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, na qito ni mataka sa na niu ga kei Madrai. Ya na noda matatimi, a biuta vata Simon Raiwalui. Sa da vakanuinui vinaka tu vei iratou na cauravou ni rawa ni na lai lave mai na rara levu mai na Apia Park ni cava na qito ena siga ni mataka. Sivi na 4 ena 21 na miniti ena Radio Bula Duavata. Tara tiko na sala me rawa ni lailai kina na nomuni vakayagataka na livaliva ena nomudou vale. Empower ena Southern California Pacific Islander Community Response Team e vakarautaka na porokaramu saumi ni sau me vukei iko. Qiri mai ena 626 600 196. Tauvi noqu ta tiko na hepatitis B. E a sega tu ni vakila o koya e dua na ka. Me yacova ni qai lai taura na hepatitis B test ena macawa sa oti. Au sa mani lai cula na icula ni tatarovi ni hepatitis B. Ka ratou sa na taqomaki kina na neitou matavuvale mai na mate rerevaki oqo. E sa ka bibi kina mo ni lai dikevi ka taura na hepatitis B test. Veitaratara mai ki na talevoni 510 674 5843 se sikova na www.sfhepbfree.org ena kena itukutuku matailalai. E levu tu na veimataqali life insurance e Amerika, ka levu tale ga na kena iduidui. Ia na Lincoln Heritage Life Insurance e ganiti keda vakavinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo. Ke o gole mai vagade, se o sa mai vakatikotiko tudei, o tauvimate tiko se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu, ka tiko tale ga na ilavo e maroroi. Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani duadua ga e dau sauma na claim ena loma ni 24 na aua ke sa mani yaco na leqa, ni sa oti e 2 na yabaki. Sikova na website ka toka qori se text mai ki na 408 841 3385 ena kena itukutuku matailalai. Lincoln Heritage Life Insurance. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Sa vinaka da na veinanumi ena sere. Au vakabula mada ga yani vei iratou na matailawalawa nei, o ratou qo rau na gang ni dau cina duna kei Koriado, mai neitou yasayasa. Bula vinaka tavale Kala, vinaka na sema tiko mai na koro turaga ki California, mai Sacramento ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Sa na standby tiko na nomudrau matatimi. Vakabula tale ga vei tavale talatala Jim Swinger mai Sydney mai Australia. Vale, bula vinaka, vinaka na sema tiko mai. Go Fiji go, kemudou tu no. Bula vinaka Emi Sauleca kei na nomuni matavuvale ena yakavi vinaka nikua. Rupeni Cama, bula vinaka, bula vinaka tutu. Kila ni rau sema tiko mai na vanua vakaturaga rau Roche. Nodra itikotiko na gone turaga Tui Namuana. Kila ni marautaki tale tiko ga na kena vakayacori tiko na bose ni yasana vakaturaga o Kadavu mai na nodaru koro mai Tavuki, ena siga na noa dolavi kina, na tomani tiko ena siga vinaka nikua. Bula vinaka tutu, vinaka na sema sara tiko mai vakayawa mai na ceva ni cagi kei Viti, mai Namuana, Tavuki mai Kadavu. Bula vinaka William Million, mai na Bayview Heights, Mister Million, vinaka vakalevu, na sema tiko mai na Bayview Heights. Dua na sere me nanumi kina ena vuku ni bose ni yasana. Vinaka naita, Emi Sauleca na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Mudrau, vakadua tale Marica Bole. Lucy Tanoa, dua na sere me nanumi vei ratou na Dorcas Girls. Oi. Au vakabauta ni sa dua na noqu cavuta oya. Vinaka Lucy. Taukei Varani, mai Yalava Sasa mai Macuata. Dou bula vinaka na sema tiko mai Yalava Sasa mai Macuata ena yakavi vinaka nikua. William Biu, bula. Vakatale kina vei Inise Sura, Marica Colati, dua na sere me nanumi kina na uro lelevu taucoko mai Vutia mai Rewa. Sa dri saka tale ga yani, vinaka Marica. Nomuni sema tiko mai, na noqu daku Aliniata Nanovo, vinaka na sema tiko mai Lautoka kei na nodratou soqo na Vunaudrola. Ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei Ratu Naita, Rusi Cakau, kei ratou taucoko sara. Lewe ni cakacaka mai Inverell, New South Wales, sa vakanuinui vinaka tu ya tu Naita, kei kemudou taucoko sara na bulou lelevu ni Yawe. Mutu sema vata tiko mai na matayavi ni Davu. Au vakabula tale ga ni vei tavale Sala Rasiga, Tuks, Tutora, malo, malo tavale, vinaka na sema tiko mai nodaru yasayasa. Ena yakavi vinaka nikua, Koni Labati, vakatale kina vei Naita Sinate Kurusiga, mu bula. Dua tale ga na, e se tiko na Tenderloin, Kai. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau kei Mike Radua. Sega ni macala cava drau vakayacora tiko ena yakavi vinaka nikua. Mai Savusavu, bula vinaka Lagilagi Efa. Vakanuinui vinaka, nuitaki ni totoka tiko na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Au vakabula tale ga vei Sikeli Tuira, mo bula. Dua na sere me nanumi tiko kina era na sema sara tiko mai na noda lewe ni mataivalu ni Viti, mai Papiloni, mai vei Moe Narawa, mai Serua kei Sike Tuira, mai Namara, mai Kadavu. Isa, Sike, sa loloma vakabibi tu yatu, vinaka vakalevu na sema tiko mai na matayavi. Da vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni taucoko tale ga na turaga na marama ni qaravi tavi tu ena vuku ni kena sagai tiko na cakacaka vinaka ni veisaututaki ena noda vuravura vinaka oqo. Vakanuinui vinaka tale ga vei ira na liga ni veiqaravi taucoko sara mai na valenibula levu mai Vunisea, mai Kadavu ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka, dua na sere oqo me da nanumi vata tiko kina. Vaka tale ga kina noda matatimi ni Viti, e? Go Fiji go! Drau tia toka vakaukauwa tavale Kala mai cake qori. siga koya, ni dromu tu na siga. Rara ni waqavuka mai Nadi, e rui mosi dina. Vakarau na veitalatala Siria, rui yawa sara. Dua na yabaki vei au, sa rui balavu dina. E loma ni waqavuka mai Tuturu, tu vakamalua. Wainimataqu niu vakananumi iko, Tui noqu lewa. Tugana e yaloqu ni ko na dina, ena nomu vosa. Ena vosa ni yalayala darua, na kicovuta vata. Veigauna ko dau qiri mai kina, au rui marautaka dina. Kila niu kauwaitaki tu e Siria, se na tokalau e loma. Dau vu ni reki, niu dau rogoca na domomu noqu lewa. Hai vakadei, se mani tu veiyawaki dau lomani. Dua na siga talevoni sa taqiri, meu kacivi yani. Cava levu sa i rogo mai Viti, vei noqu dau lomani. Dua ga na wekamu kemu italanoa me talaucaki. O na watiqu Valeni Danisi me laki lasovuni. Se qai ono tiko ga na vula ko sa veicavilaki. Sega ni rawa niu vosota me yacova na noqu lako yani. Vosa kamica ko dau tukuna mai, au mai lasutaki. Ai kuri ni oca kei na buno noqu lewa au tagi. Au mai nakita lo dua na siga meu lako vuni yani. Tuturu na wainimataqu ni sa lala dina tu nodaru vale. Cava beka noqu cala vei iko, noqu dau lomani? Ni veika kece ko vinakata lewa, au binia yani. Moce toka mada noqu lewa, na noqu vakamau. Nodaru gauna sa bau lolo wale tu ga ni vakanananu. Kena seva niu sega niu lewa na lomamu dau lomani. Mo qai lomani koya drau sa na laki vakawati. Mo qai lomani koya drau sa na laki vakawati. Mo qai lomani koya drau sa. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Thank you. Io, sa dina sara na italanoa ni sevusevu dredre oya. Ko tokatoka sevusevu dredre, turaga, tukuna turaga kai, nodra siga ni sucu tiko nikua. Yabaki 70, yalo vinaka sara mo dou sa gole ga ni tautuba, e. Radio Bula Duavata, vo e 15 na miniti me 5 saka tale ga na kaloko. Via gauna vinaka meda rogoca mada yani kina na veitukutuku eso o ni vakauta saka tiko mai. Eda mai rogoca vata ena noda gauna vata oqo na irogo mai valenisoqo. Tekivu, na kena imatai, Bay Area OGs presents Glamorous Vitu Lima Island Night. Dua na Island Night qo, yacana tiko na Glamorous Vitu Lima Island Night, ratou biuta vata na Bay Area OGs. Ena vakayacori tiko ena Freedmen's Event Center, mai Santa Rosa qo, na 4676 Marriott Avenue, California 95405. Tekivutaki tiko ena 3 na kaloko ena yakavi kei na 10 na kaloko ena bogi. Tauya 100 na dola, io, dua na tikite per person oya. Na vakayacori tiko kina na Island Night qo, ratou vola toka ga vaqo na Island menu dinner. Ke bale kakana sara ga mai Viti ya. Pai, karai. Wili tiko kina na kena gunu, Island menu dinner and drinks, live entertainment, DJ tale ga and so much more. Contact for tickets, rawa ni veitaratara kei Mereoni Bola, naba ni talevoni 415-871-6990, Ateca Cavu, naba ni talevoni 650-771-0210, kei Naitalai Sane Kedrabuka, 914-770-5400. Ena vakayacori tiko na Island Night qo ena ika-26 ni Okosita, ya na siga Vakarauwai. Makataka toka na tiki ni siga, rawa ni lai marautaka kina oya na Bay Area OGs, na nodratou biuta vata tiko na Glamorous Vitu Lima Island Night, na ika-26 ni Okosita mai na Freedmen Event Center, oya mai Santa Rosa. Na ikarua ni tukutuku vei keda, oya o iratou na soqosoqo lotu vinaka, na lotu Wesele vakaviti qo, na First United Methodist Church mai Santa Rosa. Ratou vakayacora tiko dua na charity event, ratou kumuni lavo tiko ena vuku ni kena sagai me vakacokotaki vakavinaka sara na Colonial War Memorial Hospital mai noda vanua lomani o Viti. 50 na dola na tikiti ni nodratou summer fundraising oqo. Ena vakayacori tiko kina na fashion show, vata kei na vakasigalevu kei na kena entertainment, ne? Au sa vakaraitaka ni ya, ia, the purpose of this event is to raise essential funds for purchasing vital hospital supplies for CWM Hospital, ensuring they can continue providing crucial healthcare services to those in need. Every single donation raised during the fundraiser will go directly towards supporting the hospital and the important work they do for Fiji's communities. Kevaka e dua nomuni vakatataro, kila dua na sasaga vinaka oqo, kei na sagai tiko ga me vakavinakataki sara na veiqaravi ena valenibula levu e Suva, qiri ki na naba ni talevoni oqo, 707-217-1548. Vakadua tale, 707-217-1548. Dua oqo, au kila na siga Vakarauwai sara ga oqo, baci oso sara ga o Lami oqo. Santa Rosa Netball Club presents Island Night Party. Ena vakayacori ena 8210 Old Redwood Highway mai Cotati, California, 94931. Se sa kilai ga ni o Trade Winds oya, sa dau semati tu kina na yaca o Lami. Tekivutaki ena 4 na kaloko na nodratou sasaga oqo na kalavo ni netball mai Santa Rosa. Ratou biuta vata tiko na Island Night Party oqo, e 20 na dola na icurucuru. Tekivutaki tiko ena 4 na kaloko ena yakavi. Da sota yani kina vakalelevu. Da lai tokoni iratou na gone yalewa kei na cauravou, dau netball mai Santa Rosa. Kena iotioti vei keda na yakavi vinaka nikua, dua na nodratou tatavu kei na fun day o ratou na turaga marama ni tikina Ono e Mereke. Ono i Lau USA Barbecue Fun Day, veisureti raraba ena vuku ni tatavu kei na siga ni noda marau oqo, ena vuku tiko ga ni sasaga lailai me baleta tiko na tikina o Amerika, tikina Ono e Merika. Oqo ena kena vakavinakataki ka vakarabailevutaki neitou sala ni veiqaravi ena vanua levu oqo, keitou sa sureti kemuni tiko yani. Mo ni gole yani ena vuku ni tou sasaga, vakabauta ni nomuni veitokoni ena vuku i keitou na tikina ono. Ena qaravi tiko na barbecue kei na fun day oqo na Finley Community Park, Santa Rosa, ena Siga Vakarauwai sara ga i ei, ka 29 ni siga, tekivutaki tiko na 9 na kaloko ena mataka. E 40 na dola dua na kemu tray barbecue, kana vinaka, vakasamataka. Ono-i-Lau, ciri vakayawa sara, e. Rairai vinaka na kena matasawa, kena ibalebale, ka taucoko e vakarautaki mai kina, eratou dau tukuna na papalagi, unique, e. Lai tovolea mada. Mo ni na qai vakadinadinataka. Na barbecue ya, e 40 na dola dua na tray, qo na mid size tray. Na veika e coi ni barbecue qo, chops, soseti, malea, waitanutanu, se qai waitanutanu se me vakamititaki kemu ika, tavioka, na kena greens, na broccoli, tomata, cucumber, kei na coleslaw, kei na wai ni gunu, ka qai kena ilutua tu ko na tovolea vakaidina, oya qalu ni ono. Ai, karai. Rawa ni veitaratara vei Karua se Kuri, yadra ca, naba ni talevoni qo. Kevaka o vinakata na mo lai pick-taka ga na kemu barbecue to go. 707-841-8401. 707-849-8401. Ia, mo ni kakua tale wawa. Ni qirita rawa, tukuna au sa lako tiko yani e, mo lai pick-taki na qau. Ia, barbecue, e. Tekivutaki tiko na 9, ka 29 ni siga, ena Siga Vakarauwai sara qo na Finley Community Park, 2060 W College Avenue, ena West College Avenue, Santa Rosa, California, 95401. Ia na veitukutuku e yaco tiko mai vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata. Dau vakavinavinakataki tiko vakalevu na nomuni dau vakau tiko mai na nomuni tukutuku ena veigauna taucoko sara. Ia, vakanuinui vinaka vei ira na veiwekani era semata tiko mai na nodra matavuvale, vakatalega kina vei ira ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Vitu Lima Island Night. Dua na Island Night qo, e yacana tiko na Glamorous Vitu Lima Island Night, ratou biuta vata na Bay. Radio Bula Duavata me kauti keda. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Vakaloloma ni rogoca kena italanoa, so era kaya ni voleka tu ki Taga, ia ve Ono-i-Lau, yanuyanu au domona. Veimataka ni tania manumanu, manumanu me ciri au e noqu vakanananu. De lai loa e solega tu e kamu ai, au e lomani toba e vakaciri marau. E wava kita vakau bula, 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 na kena sasalu au via tukuna, via tukuna na vivili ka tavatu vasu. Soni, soni, ai loloma ni Kalou, e rui gavani ai au e duadua ina Viti koloni. E wavokita na kau bulabula, bulabula ga kena sasalu au via tukuna, via tukuna na vivili ka tavatu vasua kei na ura qoliqoli nei tukaqu vakarua. O vuata kena na kaulala, kaulala e ciri koto ena ra ni wasawasa. E rau ciri vakayawa na tuvana oi au e ragi o Toga e ni wavi rau vinaka. Ini mada na muri talanoa. Au loloma ina koro ko Vatoa. Noqu itatau makua ni guilecava oi au e a veiwekani ni vanua mo maroroya. E wavokita na kau bulabula, bula ga kena sasalu au via tukuna, tukuna na vivili ka tavatu vasua kei na ura qoliqoli nei tukaqu vakarua. Io, sa dina sara turaga kei na marama, sa maumau taucoko ga na veika taucoko sara vakarautaki me baleti kemuni. Baleta ni o ni sega ni solia kina na nomuni dina, e. Laisavula koro vei keda, 5 tale ga na kaloko. Karua ni wasewase ni noda veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai, au na nanuma meu na vakarogotaka tale mada vei keda. Voleka tale ni yali vei au na ka au via tukuna ena yakavi ni veiqaravi edaidai, e. Oya na noda irogo mai valenisoqo. Kena imatai na Bay Area OGs, eratou biuta vata tiko dua na soqo. Yacana tiko na Glamorous Vitu Lima Island Night. Glamorous Vitu Lima Island Night, na vakayacori tiko na siga Vakarauwai, na ika26 ni siga ni vula o Okosita. E bale na vula mai qo. Ena vakayacori tiko ena Friedman Event Center, ena 4676 Marriott Avenue, Santa Rosa, 95405. Tekivutaki tiko ena 3 ki na 10 na kaloko ena bogi, 100 na dola na tikite per person. Na vakarautaki kina kakana vinaka, island menu dinner and drinks, live entertainment, DJ, and so much more. Kevaka o ni vinakata nomuni tikite, volia rawa ena gauna oqo. Ni se bera ni oti, veitaratara vei Meroni Bola, 415-871-6990, se vei Ate Cacavu, 650-771-0210, se vei naita Laisane Kedrabuka, 914-770-5400. Ya na veisureti mai vei iratou na Bay Area OGs. Na kena ikarua, siga Vakarauwai sara ga oqo, Vakarauwai sara ga oqo, siga Cokonaki sara ga oqo, mai na Old Redwood Highway, 8210, se dau kilai tu na vanua ni nodatou soqo na kai Viti oya, me yacana tiko Trade Winds, e. Levu sa dau kaciva tu ga me yacana o Lami. Ena vakayacori kina na Santa Rosa Netball Club Island Night Party. Tekivutaki ena 4 na kaloko ena yakavi, ya 20 na dola na icurucuru. Da gole yani kina vakalevulevu, da lai meke, da lai sotavi ira na noda itokani. Levu na gauna sa da vili niu tu ga, e, okay. Distress vakalailai, da sota yani Lami ena siga Vakarauwai oqo, da lai tokoni iratou tale ga gone yalewa na turaga ratou matataka tiko na Santa Rosa Netball Club, au kila ni dua na nodratou fundraiser oqo, ratou vakatoka tiko na nodratou Island Night vakavuvale oya. Dua tale na fundraiser oqo, oya na summer fundraising, ya 50 na dola na tikite, ratou biuta vata tiko na First United Methodist Church e Santa Rosa. Oqo dua na charity event, ena vuku ni kena sagai tiko ga me kumuni e dua na ilavo me rawa ni vakavinakataki kina na veiqaravi, ena so tale na iyaya ni veiqaravi me lai kuria na iyaya sa rawa tu, io, mai na Colonial War Memorial Hospital, e. Charity event for Colonial War Memorial Hospital, Fiji. Ena vakayacori ena ika19 ni siga ni vula o Okosita, 1 ki na 5 na kaloko ena yakavi, ena 2150 Giffen Avenue, Santa Rosa. Vakayacori tiko kina entertainment, fashion show kei na vakasigalevu, e. Kevaka e vei so tale nomuni vakatataro, qai qiri ki na naba ni talevoni qo. Sega ni biu toka mai na yaca, volai ga, call 707-217-1548. E dua na sasaga vinaka, kila ni da rawa ni da lai tokoni iratou na lotu Wesele, na First United mai Santa Rosa, ena vuku ni nodratou saga tiko e dua na charity event qo, me kumuni kina e dua na ilavo, qai vagolei ena vuku ni kena vakavinakataki na veiqaravi mai na CWM, mai na koroturaga levu e Suva. Kena iotioti vei keda ena wase ni gauna oqo, Ono-i-Lau USA, na barbecue kei na fun day, veisureti raraba taucoko vei keda na veiwekani ena Bay Area, vaka tale ga kina mai Sacramento, da sota taucoko yani mai na 9 na kaloko, siga Vakarauwai, sa na tekivu tiko kina na tatavu ena Finlay Community Park, 2060 West College Avenue, Santa Rosa, 95401. Oqo o ratou na turaga marama ni tikina o Ono-i-Lau. Era sa vakaitikotiko e Merika, era saga tiko mera kumuna e dua na ilavo ena vuku ni kena sagai tiko ga me vakavinakataki ka vakarabailevutaki yani na nodratou veiqaravi tiko ena vanua levu oqo, Merika. Ni sa sureti taucoko sara na veiwekani o ni vakaitikotiko ena Bay Area, e Sonoma County, vaka tale ga kina na veivanua volekata. Ena vakayacori tiko na barbecue kei na fun day oqo ena siga Vakarauwai sara ga oqo ena 9 na kaloko. 40 na dola dua na kemu tray barbecue, mid size, chops, soseti, malea, wai tanutanu, kei na miti, qai lewa. O cei vei rau, se rawa ni kauta ruarua. Lako vata kei na kena tapi, na greens, Wili kina na broccoli, tomata, cucumber, kei na coleslaw, kei na kena gunu, kena ilutua tu. Kevaka o se bera tovolea na qalo ni ono, gole yani, mo lai tovolea, o na sega vakadua ni guilecava kena ikanakana. Kana vinaka, au sa kaya tiko ga ni ei, baleta au dau kania qalo ni ono. Ia, na kevaka vei so tale na vakatataro, rawa ni o veitaratara vei Sikuri Yadra Ca, vei Karua Sikuri, 707 849 8401, kevaka o vinakata mo gole ga ni pick-taka na kemuni tatavu ena siga oya me rawa ni rawarawa vei kemuni. Sureti kemudou na veiwekani o ni sema vakadra, vakavanua mai Ono, e. A dredre tiko qo, D, Lady D. Kemudou sara ga na marama turaga ni Bau mo dou na gole yani kina. Vakatalega kina vei kemudou, vei keitou mai Moce, vei iratou na sa lewena tiko na koro lima qo i Santa Rosa. Vei Jone Tareguci kei iratou Ramasi ena vuvale levu mai Delaimakoto, dou sa sureti. Dou na gole yani dou lai tovolea tatavu. Tou na vakarautaka kina tiko wekamudou mai Ono. Vakatalega kina mai Oneata, kei kemuni taucoko sara. O ni galala ni gole yani. Lai tokoni iratou na turaga na marama ni tikina Ono i Lau, e Merika ena vuku ni nodratou tatavu kei na nodratou fun day. A na vakayacori tiko ena Finley Community Park, 2060 West College Avenue, Santa Rosa, California, 95401. Ya na veitukutuku eso e yaco tiko mai vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata. Sa dau vakavinavinakataki vakalevu. Sega ni saumi, vakauta ga mai, message-taka ga mai nomuni itukutuku ena Radio Bula Duavata, sa na qai neitou itavi me keitou na qai cava, keitou na qai vakadewataki tiko yani vei kemuni mai na Moniti kei na Vakaraubuka ena wase ni gauna ni rogo mai valenisoqo. Sivi na 5 ena 7 na miniti. Qo na Radio Bula Duavata, Peci Lanova, nomuni dauniveiqaravi. Ni bula vinaka. kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na matailoa totoka, na Cakaunimana kei Luini, na Viriviri ya vei keda. Ratou talanoataka tiko na vanua era semati bula kina na noda qasenivuli. Rau sa baci toka vata tiko yani na yakavi vinaka nikua, qasenivuli Paula Qireti, na italanoa kei Delai Makotu. Au vakabula tiko yani na itikotiko vakaturaga, nodra i Delai Makotu, nodra itikotiko na gone turaga na Ramasi, kemuni taucoko sara turaga marama ni Moce, mai na yanuyanu kei na veiyanuyanu kei na veikoro taucoko sara, ka vakatalega kina vei kemuni sa tu beka e Viti Levu, Vanua Levu, na veiyasai Viti tale eso kei na vuravura levu oqo, wili kina o Mereke. Qasenivuli, ni bula vinaka, vinaka ni rawa ni o ni gole mai meda mai veisemati tale na yakavi vinaka nikua. Keimami sa kidavaki kemuni ena bula vinaka kei na marau. Keimami sa vakanamata tu na dua tale na veitalanoa vinaka eda na vakayacora ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Bula vinaka turaga qasenivuli, malo bula. Sa malo, malo tau. Na vakalevu sara veisureti, malo veiqaravi, vinaka ka taucoko. Keimami i Suva, keimami sa waqota, e yacana vei keimami sa levu a liuliua, kei na udriudriua, kei na kalikaliua. Sa keimami sa vosota ga, au kila ni bogi, bogi batabata duadua ena yabaki qo vei au mada. Qai tautau tiko ga lagi, sega soti ni draki vinaka, sa keimami namaka ga. So na qito vinaka, qito The Legion na mua ni macawa oqo, keimami sa namaka tiko. Vata kei na cava tale beka. Au sega ni kila dua na soqo ena vakaro vakayacori, kevaka e dua na qai tukutuku yani. Ia vaqori levu ni tukutuku nikua, o rai tuba sa viavia cila mai na siga. De dua na qai katakata vakalailai nikua. Okay, tou tiko na vakasama ni mai Delai Makotu. Au a qai vakaraitaka tiko ga, ni o ni a vakaraitaka dua gauna, koro tolu tiko mai Moce, dua tale sa tiko i vei? Koro va, e? Tiko i Koro va. Io, koro va, tiko i Suva. Tiko mai mua ni vatu. Yasa i ka na koronivuli ni Vulisoko. Koronivuli Vulisoko, na baravi mai mua ni vatu. Ia. Io, tiko yani dakuna ko koro va. Nodra itikotiko a kawa i Paki, a turaga ni koro tolu. Ia, sa dua tale sa mai tekivuna tiko i ko. Vanua sara ga qori era qai vuli soko kina. Vuli soko tiko kina, ia. Sa dua ga mai tukutuku lekaleka na se bera toso weta tou veitalanoa na yakavi nikua. Sa dua tale ga sa tiko i Santa Rosa. Sa yacana tiko ko koro lima. Ia, koro lima, e. Au sa vaqo ke bale. Oi. Sa malo. Ia, malo, malo. Koro lima tale ga, au kila sa na okati tale ga ni vei kemudou mai Delai Makotu. Au vaqo ke bale ke so tale i kumukumu lalai ni Moce na gole cake ki Alaska se na vanua batabata mai cake, sa na via lai yacana o koro ono, sa na via vaka tu ga mai. Se vaivei. Vaka ga qori, io. Tou tale tikotiko mai New Zealand se Australia se mai England. Sa rawa ni ko koro ono. Dina. Ia, vinaka vei kemuni na turaga na marama. Tekivu ga mai na koro tolu. Tekivu ga mai na koro tolu. Toki mai Vagaduku ki Leva, qai koro tolu. Io, vosota, io. Toso tiko. Vei kemuni na veiwekani lomani, keirau dau dolava tu na taro. Na nodatou vatavata tiko ga qo, rawa ni o vola mai kina na nomuni taro. A mai cava toka na nodatou veitalanoa tu ena macawa sa oti, qasenivuli. Ena dua na taro vakabauta ni a sa lekaleka na gauna. Oya na gauna e dau vakayacori kina na veibuli vua na turaga Tui Toga. A qai dau tukuni ni ratou dau gole tiko yani na isema o Waitabu kei Waciwaci, ka ra dau gole sara ga kina vakadodonu, ratou lai tiko ena nodra buli na gone turaga Tui Toga. Ni na taro ya tarogi sara tiko vei dua noqu karua mai New Zealand. Rawa ni vakararamataki keimami mada me tekivu mada kina weta tou veitalanoa se vaivei. Na veiwekani ya, Waitabu, au mai Waciwaci kei na Kingdom of Tonga. Daru tiko wawa tiko na yakavi. Daru sa tekivu mada ga i Waciwaci. Io, daru tekivu i Waciwaci, qori. Io. Ia, baleta tiko sa wakia vata e rua na itukutuku qori. Ia, itukutuku ruarua ni veisemati kei Toga. Okay, ia. Io, o na matai. Io. Kena ibalebale o na ka mada vei rau. Io. Ia. Tekivu mai Waciwaci, donu. Ia, dua tani na itukutuku mai, baleta na veibuli vei Tui Toga, dua tani. Okay. Io, matai, Waciwaci. Koya. Okay, ko Waciwaci na koro mai Lakeba, na ka kilai levu, ko ga e tiko duadua ina Ceva kei Lakeba. Rau veitarava ga kei Waitabu. Io. Io, na itukutuku makawa kei Lakeba, era tiko taucoko i mada mai na ulu ni koro, mai Kedekede. Kedekede. Mai Kedekede, e tiko vua kina na sau, e yacana tiko na sau mai Kedekede. Ko e lewa i Lakeba, io. Oti ya sa lako tiko mai Kedekede, sa qai so ra sa siro mai, mera mai tiko i Baravi, vaka e so e lako sobu mai ki Tubou, ki na Saqalau, Yadrana, e vei tani na vanua. Qai dua na kena ilala, ratou lako sobu mai Waciwaci, tukuni tiko na ratou veiwekani kei na Rewa Damu mai Tubou. Io. Era tikotiko mai Waciwaci, qai dua na siga qo e vakabauti tiko ni rauta beka ni yabaki 1600, 1600. Sa dina, sa gauna makawa sara. A tuai, ia. E lako yani dua, ia. Sa tuai, sa tuai. Lako yani dua na vulau mai Toga, na sega ni vulau, na volau, na volau, ena ilakolako ni waqa, e. Levu na waqa ra lako mai Toga, me vaka kena itovo, eda dau veilakovi vakalevu, e. Ia na volau oqo, e vodo tiko mai kina e dua na gone yalewa na luve i Tui Toga. Oi. Na yacana o Sinai Takala. Sinai Takala. Sinai Takala na yacana, io. Sa dina. Io, Sinai Takala. Sa gone yalewa, sega ni matata tiko na cava nodra inaki, ia, na gone ya se levu ga na veilakovi, e? Eda veilakovi vakalevu o Viti kei Toga. Sa ratou qai, sa qai sobu mai na ilakolako, ratou mai tiko mai Waciwaci, lakolako dua na siga, sa via lai sisili o Sinai Takala, sa qai lako vata kei nona, e dua na ilala nona vada, ni kila tiko na vada na gone yalewa veiqaravi, e? Ra lako vata me ra sili e dua na isilisili mai Waciwaci, na yacana o Logana. Logana. Sa sili tiko mai Logana na rau Toga, io. Sili tiko mai Logana na rau levu ni Toga, qai vaka e rogoca e dua na ka e tavasa, qai rai cake e dua na cauravou, e cauravou ni Waciwaci, e kaba tiko ena vu ni kavika. Kana kavika tiko. O koya e lai kana kavika tiko ga. E so beka na nanuma vakacani o koya e lai. Io, e sega ni vakalulu, sega. E lako ga, e na teitei tiko ga, sa qai katakata na siga, sa qai via kana kavika, dreu leca sara ga na kavika. Sa qai lai kaba ga vu ni kavika, sa kana kavika tiko, ratou qai lako yani na ilala gone yalewa ni Toga qo. Kana kavika tiko, qai kurabui, tou sa lako yani, tou sa sisili tiko. Io. Na levu ni nona kurabui sa qai lutu kina na kavika e kania tiko. Oi. Lutu na kavika qai tau sara mai matai Anji, matai Raluve ni Toga, e? Sinai Takala. Qai taura o koya, qai raica, sa qai ya Sinai Takala. Qai raica tiko na cauravou oqo. Ia sega ni kauwaitaka, ni sega ni tukuna dua na ka, e galu vaka tiko. Oti ya sa tukuna vei ratou na nona vada, ia tou sa cabe mada, tou sa cabe, tou qai siro tale e dua na vanua e tiko na sala ina isilisili, yacana ko vakabauta e Matamaikula. Matamaikula. Matamaikula sa qai tukuna vei ratou. Io, sa tukuna vei ratou na gone yalewa. E, dou wawa tiko mada, dou na ka au guilecava. Au taligoca mai ka, mai cake, mai Logana. Sa qai lesu tale, qai tara tale tiko na kavika, qai nanuma tiko, vanua beka ga qori rau sa veitalanoa kina kei cauravou se sa raici koya tale, sega ni macala na tikina qori, e rau sota tale se sega. Io, koya sa raici koya. Oti ga na nona siro sobu, oti ga vica na siga sa ratou sa lesu tale ki Toga. Tou lesu tale i Toga, na gone marama qo e vodo tiko ena drua, ena loma ni valevale, e vaka na kena itovo, na vale ni waqa, e yacana tiko na valevale. E vodo tiko ia e galu. Sa vaka e tailasa beka, sa vaka e dua na ka e sa manati koya tiko. Isa. Sa qai yaco yani i Toga, sa qai sega ni kana. Sega ni kana na Raluve ni Toga. A ratou qai vatarogi koya, vatarogi koya, lakolako sa kaya. Ia dou vosota, au sa sega sara ni via kana. Au sa kaya ga, o koya ga rai ga i Viti, sa qai kaya tiko, kalougata na siga e dromu ki Viti. Kalougata na siga e dromu ki Viti. Ia sa vakananuma. Na cauravou rawa sota. I Waciwaci. Vakananumi tiko, vakananumi tiko. Sa qai taura tale tiko ga na vua ni kavika e tiko kina na we ni batina. We ni bati ni cauravou oqo. Sa qai talanoataka vei tamana vata kei iratou na tamana na Tui Toga na gauna ya, Tui Kanakopolu. O iratou qo yaco me ratou Tui Toga i muri. Tui Kanakopolu. Sa qai kaya vei tamana, au sa tailasa sara ga, au sa nanuma tiko na cauravou ni Waciwaci qo. Oqo na we ni batina, au kerekere mo dou lai kauti koya mai. Sa qai lewa o tamana me sa lako na dua na waqa levu duadua, na drua levu duadua mai Toga na gauna ya, na yacana Lomipeau. Lomipeau. Sa soko na Lomipeau, kauti iratou na nona tamata. Kauta vata tiko ga na kavika. Ka na sega ni macala, cava e sega ni ca kina na kavika. E kainaki tiko ni taura, eratou taura tiko na kavika qo. Eratou yaco i Waciwaci, eratou qai vakamacalataka na ilakolako, eratou kaya, keitou sa mai kerekere vei ira kece na cauravou ni Waciwaci era tu qo, me laurai mada na we ni batidra. Se o cei e tautauvata kei na we ni bati e tiko na vua ni kavika. Sa dina. Sa dina. A matai ni noqu rogoca na tale qo, au sa nanumi Cinderella sara. Ia, sa via vaka sara ga kina. Io, vata kei nona ivava. Ia qo na we ni bati na vua ni kavika. Sa ra lako taucoko mai a cauravou. Sa ra makutu kece na cauravou. Koya au, koya au. Io, so sa, o, koya au, so sa, tako iko. Vinaka ni ra ta veibuturaki me vuna. Dai, dai. Dai, dai, toma iko iko. Io, io. Io. Sa qai lako tiko, sa qai kilai. Ni dua ga na cauravou e rauta na batina na we ni kavika. Sa qai yacana, e dua yacana mai Waciwaci o Tabu. O Tabu. O Tabu. Io. Tabu i Navatu. Tabu i Navatu. Tabu i Navatu ni yacana mai Waciwaci. Sa qai ratou kerekere na turaga ni Toga me sa vodo. A vaka a cava na dalu matua na vodo qo? Io, o cauravou a sa vinakata sara me lako se sega? Sa via lako. O sa via lako sara, e? Tamani via lako. Tamani. Me sa nona na ra luve ni Toga, na luve i Tui Toga. Okay, sa cava na dala matua, dou yacana tiko. Io. Dou kauti au yani. Lako yani, dua na vanua se bera ga ni sobu i, dua na italanoa lasa qo, se bera ni sobu i na itikotiko i Tui Toga. Na gauna ya ratou tiko kina mai Toga, Toga Levu, e yacana mai Toga, Toga Tapu, ni yanuyanu levu mai Toga, e. E yacana vakaviti o Toga Levu. E Toga Levu. E, sega ni o Toga Levu mai i ka, mai Kaloko Levu. Io, io, io. Toga Levu. O kena ibalebale ni yacana tale ga o Toga Tapu, e? Na vanua ni Io, Toga Tapu, yacana vakaToga, yacana vakaviti o Toga Levu. Toga Levu, io. Se bera ni yaco yani, dua na yanuyanu lailai eratou kele kina, eratou qai kaya tiko na turaga ni Toga, na vosota, vosota Tabu, dua mada sa na vala vei iko. A cava? Sa baleta na keimami i Toga, e dau tabu vei keimami me vakavuti na tamata. Kena ibalebale na vutimu taucoko sa na cavu. Oi. Ratou qai vutilaki koya. Oi. Sega ni macala se yaco tale vei. Ia. Ia. Ratou qai vutilaki koya me na darama beka na yagona, e? Ia, ia. Sa qai mai caka tu na kena mataqali na gauna oqo, e? Io, io, e caka tale tiko na gauna oqo, io. Oti ya qai kauti koya i Toga, sa lai marau sara ga luve, sa luve i Tui Toga, sa kau sara ga ni vakadodonu na palesi. Cava? A kau sara ga ni vakadodonu na palesi, a. Io, io, vale levu mai Mua. Mai Mua, a. Io, vale levu mai Mua, au raica mada cava tale e tiko ina noqu italanoa. E sa yaco ga, ai, a va. O ia, tama i Sinaitakala na Tui Toga na gauna ya, yacana o Telea. Telea. Io, e vakatoga Telea, vakaviti eda cavuta me Telea. Yaca qo se tiko mai Nasaqalau. Au kila dua na ramasi mai Nasaqalau, yacana ko Telea. E tiko tale ga na timi cava mai New Zealand, All Blacks. E dua sara ga na wing, yacana tiko Telea. Io. Ia, ia, ka e lasi kina o koya e turaga ni Samoa. Ni turaga ni Samoa, kila da isema tale tiko ga ni keda. Io, tiko tale ga na kedra isema, e. Io, telea na Tui Toga, rauta beka na yabaki 1600. Sa qai vakawati na luvena o Sinaitakala vei cauravou ni Waciwaci, o Tabu, qai, o koya e yacana tiko mai Toga o Tapuosi. Tapuosi na gauna yani, ko sa Tapuosi. Tapuosi. A qai na nodrau kawa, na yacana tiko na Ha'a Falefisi. Falefisi. Na Ha'a, ia, Falefisi. Na Ha'a ena vosa vakaToga kena ibalebale yavusa, e? Na Falefisi, vale Viti. Na vale vakaviti. Oi, vale vakaviti, Falefisi, e? Ia, na kena iliuliu dau yacana na Tui Lakepa. Tui Lakepa. Tui Lakepa, Tui Lakeba, e? Na kena yalewa e dau vakatokai me Tamaha. Na Tamaha, na tama na gone, na ha na tabu, na gone tabu. Ia na marama tabu duadua ena itovo vakaToga. Tamaha. O Tui Toga mada ga e sega ni rawa ni vosa vua. E lewai Tui Toga o koya. Ia e marama. Ia na marama e vasu i, sega ni vasu, e marama sara ga ni Viti. Era qai vakavakawati na Tamaha vata kei ira na Tui Toga na kena itovo makawa. Na, me yacova nikua, e tiko na Ha'a Falefisi, e cava, e yavusa turaga mai Toga, vei iratou na Tui Kanokupolu ko sa Tui Toga tiko nikua. Ia na italanoa, e dua tale na kena ikuri, vosota, sa macawa qo sega ni rawa, au na qai vaqara macawa mai qo, nanuma tiko, au na qai vakamataka vei kemudou e dua na mataqali ika. Ia. Mai Lau, e yacana na Cauravou ni Waciwaci. E dua na ika e yacana sara ga na Cauravou ni Waciwaci. Cauravou ni Waciwaci. Io, na kena vaka, na cauravou, ena yaca vaka, au kei iko na kila tiko na vosa vakaLau na cauravou, e? Ia, cauravou. Cauravou. Like, kena vakaToga na talavou. Talavou. Ia, io, dua na ika mai Lau, e tiko tale ga eso e yasai Viti, sega ni levu na vanua. E ika rairai, na kainaki tiko, na ika rairai vinaka duadua. E yacana kina na Cauravou ni Waciwaci. Ia, au na qai talanoataka qori na macawa mai qo. Na macawa mai qo, io. Sa vinaka. Io. Okay, vinaka, na tou sa na dewa mada na ka au taroga tiko vata na kena yadravi na buli, na veibuli vei Tui Toga. Io. Ni, io, io. Cala vakalailai na ka daru nanuma. Au tale ga cala noqu nanuma na macawa sa oti, au sa qai taura na kena dodonu qo. Na talanoa qo e tekivu sara ga mai, e tekivu tale ga mai gauna makawa, ia sega ni makawa sara me vakataki Sinai, Sinai Takala. Takala. Io. Okay, o Tui Soso, qo na italanoa kei Tui Soso. O Tui Soso na turaga mai Nukunuku. Tui Soso mai Nukunuku ga mai Lakeba. Mai Lakeba, io. Io. E sega ni turaga ni Vakano, e sega ni turaga ni Yadrana, e sega ni turaga ni Waciwaci. E turaga mai Nukunuku, e yacana o Tui Soso, era kaya baleta na Soso, ena vosa vakaLakeba, na Soso na vanua ni teitei. Na vanua e loma ni vanua dau caka kina na teitei. Baleta e sega ni, e vanua vakatautauvata, e? O yacana kina o Tui Soso, levu na vanua ni teitei mai Nukunuku. Era kaya. Ia, dua na Tui Soso, na yacana, vosota ni volai tu na ivola, e volai Pa U Pa U. Me vaka ni sega ni dau volai ena noda ivola makawa na yara ni votu, eda sega ni kila se yacana o Pupu, se o Pupu, se o Pupu. Ena dua vei iratou qori. Oi, oi. Io. Ia sa yaca rogo ca. Yacana o Pupu. O Tui Soso yacana o Pupu. Io. Io. Na yaca qori e kilai tiko i Viti, kilai tale ga mai Toga. Kena ibalebale e dina. Ia sega ni macala e Pupu se Pupu, se Pupu, se. Io. Io, e dre beka vabalava, Pupu. Veva beka, se Pu. Io, e dua, e rawa ni vakaibalebale ina na kitu, e? Sega ni macala na kitu na qa ni niu, e dau itakitaki ni waitui e liu. Dau maroroi tu, dau vinakati na waitui, taki mai na kitu, qai mai lili e loma ni vale, me sa waitui ni vakasaqa, e? Io. Saqa kina na icoi ni kakana. Io. Io, se caka kina na cava, me caka kina na so vaka na taielo, sega ni taielo, na miti, na ka vaqo dau caka kina. Io, io. Io. Na kitu, dau lili loma ni vale, na qa ni niu, e yacana mai Lau na pupu. Na pupu, io. Io, e yacana mai Lau taucoko na pupu. Ko ga e dua e vakayacani kina na turaga qo. Io. Na Tui Soso gona na pupu, E lako i Toga. E sega ni macala, au vakabauta na viavia yabaki 1700. E tu ga lako, se dua meca e tu ga lako, ia se me vaka au kaya, dau veilakovi vakalevu. Kai Toga lako i Toga, kai Viti lako i Toga, kai Toga lako mai Viti. Ke bale, au nanuma de baci kaba tale Toga e dua na vunikacu, boka tale ga dua marama ni Toga, baci muria. Sega, sega, sega. E lako ga na, de sega ni kila na ilakolako ni cava, era dau veilakovi tiko ga, e. E rau lako vata kei na dua tale na turaga na yacana o Balesasa. Balesasa. Tui Soso kei Balesasa. E tukuni tiko na luve i Tui Niyau, ia sega ni macala o cei na Tui Niyau cava. O Balesasa. Ia rau lako vata tiko. Oti rau yaco yani i Tongatapu, Tongalevu, rau qai tiko vua na Tui Kanokupolu. Na gauna ya e Tui Kanokupolu kina o Mataele Tuapiko. Yacana vakalekaleka o Mataele. Yaca sara ga qori se tiko ga vei keda, dua tale ga turaga dauqito. Ia, tiko na Western Force, na gauna qo, Western Force, e? A qito mai na Crusaders, ia. Au vakabauta ni o koya e turaga ni Nayau. Ia, e Rovou ni Lau. Mai Lau. Rovou ni Lau, ia, au vakabauta ni Nayau. Ia, qori e yaca vata kei na turaga na Tui Kanokupolu mai Toga, Mataele Tuapiko. Na Tuapiko, kena ibalebale e dakupusi. Oi. Se dakuveve. Ia, dau kena ikaika na ka ni vosavosataki. Ia, na Mataele na yacana dina ga, e qai dau tukuni tiko na Mataele cava, Mataele Tuapiko. Oti ya, sa qai sucu na luve i Mataele, qai na levu ni nodrau cava veitokani vata kei Tui Soso, sa qai sureti Tui Soso o Mataele me vakayacani luvena. Io, o Tui Soso e sega ni via vakayacani vua, e via vakayacana vua na dua na nona itokani dredre na yacana o Tui Vakano, koya ga tiko mai Vakano. Io. Sa yaca beka nikua o Tui Atapu. Io, Tui Atapu. Io. Sa qai vakayacana o Tui Soso na gone lailai qori me yacana o Tui Vakano. Io. Oti eratou sa tiko yani mai Mua, mai Toga, qai soli vei iratou e dua na qele me ratou tiko kina. Eratou qai vakayacana mai o Nukunuku. Baleta ni nodratou koro i Lakeba o Nukunuku, sa qai yaca ni vanua mai, nodra vanua mai Toga, Tongatapu, Tongalevu, o Nukunuku. Eratou tiko mai Nukunuku, qai dau nodra itavi na yadra. Eratou dau, na vaka me ratou baci kei Tui Toga, e? Io. Sa qai tiko mai na gauna, o ratou na Tui Nukunuku, eratou tiko mai Nukunuku mai Toga, era dau yadrava na nona buli o Tui Kanokupolu. Kanokupolu, vosoti au, me Tui Toga. Tekivu sara mai na gauna qori, 17 vakacaca. Me yacova nikua. E oti ya, qai dua na leqa e yaco ena 1967, na kena imatai. Ia, na vica ya, 50 na yabaki sa oti. E buli kina na Tui Toga sa mai bale qo, e? Taufahau. Io, ai qori. O cei tale yacana? Taufahau Tupou. Taufahau Tupou, qori. Nona buli ko na turaga yago levu ni kaya mada, e? Qori. Sa qai, baleta ni sa balavu na sa dede, qai sega ni dua na veibuli, e se buli tiko beka o Salote. Io, o Queen Salote. Io. Eratou qai sega ni, au qai tukuna vei iratou Nukunuku, nomudou itavi na yadrava na veibuli qo, eratou qai tukuna, keimami sa sega ni kila. Ka vakacava mo kauti ira mai Nukunuku mai Lakeba. Sa ra qai lewa na Tui Toga, me sa lewa na Tui Toga, me sa kau mai na, me ratou sa kau mai Lakeba, na Tui Soso. Kau mai Tui Soso, me kau mai Lakeba, sa qai eratou yadrava. Me tekivu mai na gauna ya, 1967, sa qai o ratou na i Nukunuku, i Lakeba, sa qai nodra itavi na yadra na veibuli. Sa sega ni nodratou kawa mai Nukunuku mai Toga. Dua tale na basoga ni talanoa beka qo, ni kainaki tiko ni ratou lako vata o Tui Soso kei na luve i Tui Niyau o Balisasa. Io, e dua na luve i Mataele na Tui Toga, a qai wati Balisasa. Qai luvedrau e vakayacani i Lakeba, me yacana o Rajike. Ko ni yaca mai Lakeba o Rajike. Io, na Rajike qo sa qai vakatogataki me lasike. Isa. Lasike. Ia. Io. Ia na luve i Lasike. Luve i Lasike qai watch ma afu o Tui Toga, a luvedrau ko Mumui, o koya na imatai ni Tui Toga me yaca o Tupou, me vakananumi kina na nodra ilakolako mai Lakeba. Sa dina. Lakolako mai Lakeba, io. A qai yaca na gauna mada ga e cabe kina na lotu mai Lakeba, o Miss Kakili kei Miss Korosi, era dau talanoataka e dua na turaga ni Toga, na yacana o Lasike. Ia e tiko mai Lakeba, e lewai ira na kai Toga mai Lakeba, ia kila vinaka na vosa vakaviti, baleta ni e kawa ga ni turaga ni Lakeba. A vabega ga na kena ivakamacala nikua, au sa rawata. Vinaka vakalevu sara, Qasenivuli Paula, vakabauta sa saumi vakavinaka sara ga na so ni taro, vaqara tiko mai o Karuate Gucake mai Wellington. Niu semata ga na vakasama ya, e viavia donu sara ga kina Karua, e yaca e toka vei tavale Vini Sainitakala, e. Na yaca ya se bula sara tu ga mai Waciwaci, na gauna oqo na Sinaitakala, e. Sinaitakala, au vakabauta, io. Ia, vakasamataka se mai na 1600 sara o ni vakaraitaka ya, e. Na gauna lai kaba toka kina. Vakacaca, io. Vakacaca. O Tabu va nona kaba toka e na vu ni Kavika, a qai vaqarai koya lesu yani o Sinaitakala ni sa toro ni lai kana rawa tiko. Nona vananuma tu, kena ibalebale sa dua na cauravou rairai totoka. Na cauravou ni Waciwaci qo, e. Ia. Ka vakatalega kina na isema mai Waiti, mai Nukunuku. Da raica ni levu sara tu na yaca ya, se bula sara tu ga na gauna qo na Tui Vakano, se vakayagataki tu ga mai Toga. Ia. O ratou sa na Tui, o ratou na Tui Atapu, mai Vakano. Vakatalega kina na yaca na Lasike, se bula sara tu ga qo mai Sawana mai Vanuabalavu, nodra koro na, o ratou na wekada na Toga, e. Sawana. Mai Sawana. Ia. Au raica ni se bula vakavinaka sara tu ga, e levu na yaca lelevu. Mo ni vakaraitaka tiko mai. Ena ka vinaka. Ko vakabauta ni da sa vakararamataki vinaka ena vuku ni veitalanoa da veitalanoa tiko kina kei Qasenivuli Paula. Lelevu sa qai rogoca vakadua na veitalanoa oqo. Da vakavinavinaka tiko ena vuku ni nodra vakararamataki keda tiko ena so na veiwekani. Eda veiwekani tiko vakabibi ena vanua e rua. Se na koro e rua kei na vanua vakaturaga o Toga ena yakavi vinaka nikua. Ia, dua tale na veitalanoa ni veikuria kei na nodatou veitalanoa ena nodatou gauna oqo, se au sa tarogi kemuni ena so na taro ena yakavi vinaka nikua. Sa taro mada ga mai, ke tiko qori na taro, taro mada ga mai. Io. Ia, dua na taro e gole tiko mai qo, dua na marama ni Cakaudrove, e tiko mai Australia. Malala Gavesi. Vinaka, io. Era taroga dua na taro. So na veivanua ena veiyasai Viti era yaca vata tu. Era na veikoro, era veiwekani beka se sega. Taroga tiko o koya e dua na veiwekani e tiko mai Lakeba mai Lau vata kei Lakeba mai Cakaudrove. Rau yaca vata beka ga se dua na veiwekani e umani rau vata. E vinaka, io. Da taro vinaka sara ga qori, io. E matai ni sau ni taro, e levu na vanua era yaca vata, era sega ni veiwekani. Oi. Baleta ga era, io, baleta ga era vakayacani na dua vata ga na ka. Ia, e sega ni veiwekani. Me vaka na koro levu, e? Levu na koro levu na veiyasai Viti, era sega ni veiwekani kece, era na koro levu, baleta era koro levu. Se, era na koro, na nomu tiko na koro na kena ibalebale makawa na ulunivanua. Ulunivanua levu, e yacana o koro levu. Levu tu na veiyasai Viti na koro levu. Era sega ni veiwekani kece. Era vakayacani kece ena dua vata ga na ka, na ulunivanua levu, e tiko mai na Mena, e tiko mai na Vosa, e tiko mai Serua. Sa na Vosa vata kei Serua, ia rau veiwekani. Ia, e levu na vanua, e sega ni, no, vata kei dua tale o Dreketi. Levu na Dreketi na veiyasai Viti, era sega ni veiwekani. E yacadra ga Dreketi, baleta Dreketi na vosa makawa, e kena ibalebale na dreke ni wai. Na vanua ga e tiko kina na dreke ni wai, qai yacana o Dreketi. E tiko mai Qamea, tiko mai Macuata, mai Bua. E tiko mai Rawa, io. Sega mada na dua na Dreketi e tiko mai Kadavu se sega, vaka vei au e sega. Sega. Io, e levu tu na Dreketi. Baleta era vakayaca, io. Era vakayaca na dua vata ga na ka. Io. Io, ia na taro, tarogi tiko, baleti Lakeba, qori e dua tani na mataqali. Baleta, o Lakeba, e sega ni kilai na kena ibalebale. E sega ni dua na kena ibalebale e kilai vakadaunivosa. Oi. Kena ibalebale, io, vaka vei au, au sa saga meu kila na kena ibalebale, au sega ni taura rawa. Io, E tukuni tiko ni o Lakeba, na yanuyanu mai Lau, me vaka au kaya, au sega ni kila dua na kena ibalebale. Io. Au sa rogoca oti tale ga ni rau veiwekani dina o Lakeba mai Cakaudrove. Sa yasana o Cakaudrove nikua, e tiko mai na bati ni toba, e. O Laeba, e, na vanua dau gatotaki kina na ka. E tukuni tiko vei au, au sa rogoca e so na italanoa ni vakayacani o Lakeba mai Lau, mai Lakeba mai Vanua Levu. E rawa ni dina. Au sega ni rawa ni vakadeitaka sara, ia e rawa ni dina. Baleta e levu na yavusa mai Lau taucoko, era vu mai Vanua Levu kei Taveuni. Dua na kena ivakaraitaki. Io. Me vaka, io, me vaka o kaya tiko, o ira mada ga mai Waciwaci, era kaya tiko ni ra vu mai Cakaudrove. Mai Ono, era kaya tiko ni ra vu Deleiloa, era kaya tiko qori o Deleiloa ga mai Buca, mai Cakaudrove. E, mai Ono. Levu na isema makawa i Vanua Levu, vakabibi Vanua Levu i cake. Kei Lau. Levu, levu na kena isema makawa. E mabali, e rawa ni dina ni yanuyanu o Lakeba e vakayacani mai Lakeba mai Vanua Levu. Rua tiko beka na Lakeba mai Vanua Levu, dua beka mai Cakaudrove, dua mai Macuata se Udai. Io. Ia tiko mai Vanua Levu na Lakeba, e rawa ni vakayacani kina o Lakeba ni yanuyanu mai Lau, baleta au sega ni kila tale e dua na kena ibalebale. Kena levu saka. Vinaka. Dua tale na taro e lako tiko mai na yakavi vinaka nikua, e? Ni dau vakayacori na gunu yaqona, ni ra dabe ga mai cake na turaga na veiyasai Viti taucoko, da dau raica ga tanoa, mata ni tanoa e vuki cake. Io. Io. Rawa ni o semata mada na veitalanoa ni vakayacori vakaCakaudrove e duatani. Io. Vinaka, au sa rogoca na kena vakamacala. E baleta, vosota, e dua na ka e yaco, au sa guilecava na yacana. E dua na dau ira na isevu ni Tui Cakau. E lako beka mai dua tale na vanua mai Vanua Levu, mai Bua, Solevu, dua na vanua vaqori, qai lako cake. E tiko vei au na kena italanoa qo, au sa na vakamatailaitaka na macawa mai qo, e. Ia vakacaca, e tiko mai Solevu mai Bua, se dua tale na Vuya mai Bua, oti a qai lako cake i Cakaudrove, nanuma tiko o Cakaudrove, na yaca ni yasana, kei na yaca ni matanitu o Cakaudrove, vakayacani na dua ga na yanuyanu lailai. Sa lala nikua. Volekati, ole, Vunisavisavi. Ia, veivolekati kei Buca, Dakuniba, ia sa qori vaka Mabuco, mai Cakaudrove, mai Vanua Levu. Kina dua na yanuyanu lailai, yacana o Cakaudrove. Qori na vanua e vu mai kina na yaca ni vanua o Cakaudrove. Nikua sa lala. Io. E caka tiko na gunu yaqona, a qai sega ni macala lako vakacava na cauravou oqo, ia sa curu i loma ni vale, qai e dabe sara tiko i ra me vaka na kena itovo, sa qai vaka era kidava tiko i loma ni o koya sa na buli me Tui Cakau. Dina ni sega ni kena kawa, sega ni macala e vakacava na kena kawa makawa, era a qai qara tale vua na tanoa, se na taona, e yacana vei ira mai Cakaudrove. Ya na vuna e sa dau vaka me cala vei keda na iqaraqara ni tanoa, taona, mai Cakaudrove. Ia vakacaca, au na qai vaqara na kena matailalai vata kei na kena dina, au na qai mai vakasavu ina kena itukutuku na macawa mai qo. Ia sa rua, e? Cauravou ni Waciwaci. Ia. Vata kei na qara ni tanoa mai Cakaudrove. Vinaka vakalevu. Ia, na gauna sa vo e 15 na miniti me 6 na kaloko, sa vakavinavinakataki tiko na noda dau veitalanoa tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai kei na nomuni taro, kila ni sa saumi sara tiko vakavinaka na nomuni vakatataro ena yakavi vinaka nikua. Ia, dua tale na taro vei kemuni, nomuni vakadidike ni sa dau matalau o keimami na rogoca na veitalanoa eso, e. Ni dau vakayacori na gunu yaqona o Viti taucoko e obo vakatolu. Io. Sega ni macala ni dina qori se sega, ia. Io, au sega ni rogoca ni o Viti taucoko, ia lako, ia. Io, Kadavu e obo vakalima. O, io, okay. Io. O ni kila dua na isema ni talanoa ya, se cava e obo kina vakalima, vakatolu ga na kena vo? Io, so beka e vakava. O, so e vakava. So beka, beka, tiko kina beka, vuka tiko na beka. Au se bera ni rogoca na kena vakamacala. Au kila ga ni duidui na noda itovo, e. O Kadavu e levu na itovo e duidui, au sa na kila vinaka, e. Vakabibi na ka au dau lauti au mai Kadavu na ni dua e vakavakacabo na kena idabedabe. Dau tani ga mai Kadavu na tekiduru. Io, mosova, e. Oqori, iko na rawa ni beka ni vakamacala kina, ia na vuna, da sega ni kila, e, baleta levu na sa itovo makawa ga, sa da vakamuria ga na itovo makawa, da sega ni kila e vu mai vakacava. E levu na kena itukutuku, e. E vaka tale ga na duidui ni tovo ni tama. Na tama na, e levu tu na mataqali tama, e, ia na tama, noda na turaga, biu vakatikitiki mada na nodra marama, biu vakatikitiki mada na Siga Tabu, biu vakatikitiki mada na ka ni somate, duidui tale ga. Ia na tama kilai levu, me vaka mai, e so na vanua vaka mai Lau, vakalevu ga na oa, oa, oa. Koya kilai levu, ia sa vakabau rewa beka na dua o. Dua o. Ia, ia, so na vanua mai Vanua Levu, sa dua, dua, dua. Dua, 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 ia. Levu tu. Ia, mai Kadavu tale ga e levu. Ia. E dua sara ga na vanua mai Kadavu, ni macala mai Tavuki, qo au rogoca mai Ravitaki. Na nodra tama, na vakaoboombo ga. Ia, vakaoboombo. Na vakaoboombo Tavuki tale ga, e? Ia. E sega ni dua na kena vosa. Oi, eda, au vakabauta mai Tavuki, baleta e dua sara ga na turaga ni Tavuki, ma tili vei au dua na siga, au tiko mai vale cakacaka, au qai rogoca ni dua e vakaoboombo tiko i tuba, au ka. Au qai raica tiko, dua na turaga ni Kadavu sa tama tiko i noqu mata ni vale ni volavola. Ia, ia. E a vakaoboombo ga, e a sa wili vakatama. Sega na kena vosa. Koya gona e duidui na itovo, levu na gauna eda sega ni kila na cava na vuna, e? Ia, au vakabauta da na qai taura tale yani vakamatailalai sara na veitalanoa tale eso ena macawa lako mai, qasenivuli, me vaka ni sa toboki kedaru koso na gauna ena yakavi vinaka nikua. Keirau sa na sureti kemuni tale ga kevaka e so tale nomuni vakatataro, ni rawa ni qai vola ga mai vei keirau ena ivolamata, ena drau ni veva ni Radio Bula Duavata, mai na gauna nikua me yaco yani na siga tale noda veitalanoa, sa na qai rawa ni vakasokumuni tale ga na veitaro eso. Au kila ni sa da vakamamautaki na itakitaki ena yakavi vinaka nikua, eda rawa ni da na vakataroga tiko na noda qasenivuli qo lai siga vaka. Ia, sa vaka ni da tu ena gauna kei na duidui itavi da vakayacora. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni qasenivuli, nomuni solia tale nomuni gauna ena yakavi vinaka nikua me keimami vakararamataki tu ena veika eso me baleta na noda Viti. Dua na iotioti nomuni tukutuku, Ramasi, bera ni o ni biuti keimami. Mo ni tomana na nomuni veiqaravi me itabana qori. Vinaka vakalevu sara, vinaka, au na lesuva ga na ka o kaya tiko baleta na noda veiwekani makawa kei Toga, e? Ia. E so na gauna kevaka o saravi ira na vaka na macawa sa oti era mai qito i ke na timi ni Toga, e? Ia. Na rogoca ni kacivaki tiko na yacadra, levu sara ga na yaca, yaca ga vakaviti qai vakatogataki, e? Au kila, au sa dau, au sega ni kila o cei lewe ni timi na gauna qo, au sa rogoca oti ni tiko na Lasike, ya na vakaviti, na Rajike vakaviti, na Latunipulu, ya na Ratunibulu. Vata kei na o cei tale mada e so na yaca. Da rogoca ga na yaca qo mai Toga, levu sara ga yaca e vu yani Viti. E vakadei ga ni veiwekani. Vei keda tale ga e so na yaca e Viti, era yaca vakatoga, eda kila vinaka tiko na Fifita, mada e dua, na Tupou, yaca e tekivu i Viti, Tubou, yaca i Toga, sa Tupou tale mai Toga. Lesu tale mai Viti, sa qai so na vanua sa Tuvou, mai Nadroga sara ga sa Tuvou. Tuvou. Io, mai Nadroga, io. Baleta eda sa veiwekani makawa kei Toga, vata kei Samoa, Samoa e veiwekani makawa sara. Dua beka na siga na qai talanoataka e dua na italanoa ni lakolako i Samoa ena gauna makawa. Levu tu na tukutuku. Ia, va beka ga na kena levu, turaga tau. Vinaka vakalevu sara, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa koya na noda gauna vata kei na noda qasenivuli Paul Qereti ena veilotulevu dau yacana tiko na Noda Viti. Keimami sa vakavinavinaka vei kemunu. Kila ni turaga osooso sara, Keimami sa masulaka kina tu na Kalou bula me na vakaikuritaka tu na vuku vakayago vakayalo vei kemunu, me na rawa ni ta na mai sota tale ena bula vinaka kei na marau ena macawa ka tu mai. Keimami sa vakamoce toka mada vei kemunu ena yakavi vinaka nikua na lewe ni matavuvale levu ni Radio Bula Duavata. Vinaka vakalevu sara. Vinaka. Ni moce mada. Wasawasa meu sokota mo laurai. E guileca tu o kemu irairai, na tadra ga au raici iko tu. O Lakeba, o Lakeba, kemu idivi na nuku ni serau. O Lakeba, o Lakeba, tiri toka mai na yatu lau. Koto bou e sega ni yali vei au. Na mudre mai na cagi ni tokalau. Na guso ni biau e talei vei au. Na yanuyanu mai na yatu lau. O Lakeba, o Lakeba, kemu idivi na nuku ni serau. O Lakeba, o Lakeba, tiri toka mai na yatu. E marau ko Lau. Isa o Lakeba, na vanua makawa, na itovo e tawayali rawa, na veidokai, na gumatua, na ilumuti ni noqu vanua. A sa lewa oti na bose ni yasana vakaturaga o Lau me caka e Lakeba na bose ni yasana ena Me ni 1990. Me veidonui kei na kena vakananumi na ika70 ni nodra yabaki ni bula na gone turaga bale na Tui Nayau, na sau ni vanua ko Lau ka Tui Lau, o Ratu Sir Kamisese Kapoiwai Tuimatilaimara. E coko e drau na kauku cavu ko Lau ena kena vakarautaki ka kusati na soqo lagilagi oqo. E sinai ko Tubou vei ira na lako yani mai na veitikina. Ni umani vata tiko ena soqo ni marau oqo na bose ni yasana, bose ni lotu, bose ni soqosoqo ni marama, bose ni tabagone ka laki tinia na kanavata ni marau ena mataka ni Vakarauwai na ika12 ni Me. Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni tou sere mai na loma ni yasana vakaturaga o Rewa oya, mai vei iratou na veiwekani totoka, na matailawalawa nei Manasa Vatuloka. Na drekena Serenades, eratou mai tomana tiko vei keda na veivakamarautaki. Sivi toka vei keda na 6 ena 10 na miniti, Radio Bula Duavata, nomuni itokani Peci Lanova. Kevaka ni sa qai sema mai, ni sema donu sara tu ga mai, se bera ni cala na nomuni sema mai. Baleta na ka au cavuta tiko kina na donu tu ga, baleta kevaka lai cava mada ga na 7, sa na rawa ni o na qai sarasara tu na YouTube. Gole ga na YouTube, type-taka ga Radio Bula Duavata, rawa ni subscribe kina, qai sarasara tu yani. Vei kila ni levu keda cakacaka tiko, on and off tu ga, rawa ni iro ga mai, oti sara lesu tale. Sega ni dua na gauna mera bau dabe vinaka mera qai vakarorogo na veitalanoa taucoko. Dau vakayacori tiko na Radio Bula Duavata. Ia, sega na kena leqa, rawa ni o gole na YouTube channel, qai sarasara tu kina, rawa tale ga ni o link ni tou drau ni veiyavu na Instagram, se o rawa ni qai lai sarava lesu ga ni oti na live ena Facebook page ni Radio Bula Duavata. Noda aua ni veinanumi ena yakavi ni veiqaravi edaidai, au kila ni sa balavu sara tiko mai na veitalanoa kei qasenivuli. Au vakabula tiko vei iratou na matailawalawa ni Naibuka Tuiono, mai Nabua, vala toka ga vakasigalevu, totoka tu na draki ni noda vanua. Malo vakalevu Naibuka, sa loloma yani vakabibi vei kemudou taucoko sara. Vaka tale ga kina vei iratou na matailawalawa ni Malala Gavesi, vinaka na dou sema tu mai na yalodina, marama tau. Ena yakavi vinaka nikua, ratou mai na Zion Shopping Centre mai Tavua. Sega ni macala Karicava baci volitaka tiko qori o Tausuli Solo. Ena yakavi vinaka nikua, au kila sa baci cagina tale na levu nona kacikacivaki toka ena Gold Town mai Tavua, sa loloma tu yani vakabibi vei kemudou. Daniel Bale, vinaka na sema tiko mai, vakatale kina vei Josh Soata, Thomas Dan, sega ni guilecava tale kina vei Big Bro Bill Ras Toko, mo bula kemu, vinaka na sema tiko mai na yakavi nikua, vakanuinui vinaka tu yani, kei kemuni taucoko sara na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa. Kila ni dau bibi tu na cakacaka ena so na gauna. So na gauna tale ga da dabe mada ga, da qai rogoca tu mada so na sere, kauta tu beka na noda vakanananu, vakacirima, se lai vakasara tu e dua na vanua, se lai vakavuna tale tu beka nomu rarawa, kua, kua, kua. Kua ni dua e rarawa, e. Dodonu meda marau taucoko tiko vakavuvale. So era vakatataro tiko na gauna oqo, so e tarogi dua, e taroga i cake. Ia so era taro lo toka ga. Sega beka ni se saumi na gauna oqo, e. Qo ra Paradise Roots vei keda. Ka mo sa gole. Ia. Vaka mo sa gole. Sa nomu inaki mo kovea vei au. Nomu gole o kovea sara ga vei au na marau. Elele. O vakamamasu vei kobuna na lomamu me bau veisau. Buna, veisau mada na lomamu. Au sa drakai. Mo toro voleka, mo kua ni yawaki au, yawaki au. Au vakataroga, se cava beka nomu inaki mo tatau vei au mo sa na gole oqo. Se cava na vuna Vauci ko Senikau, noqu Senikau. Au vakataroga se cava beka noqu inaki mo tatau vei au ko sa na gone qo. Se cava na vuna ka biuti au kina, au lomani ko sa dro. Au taroga qo. Au taroga qo. Au taroga qo. Au taroga qo. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Sick with it. Mai. Switch it. DJ Ben. DJ Ben. Now this be another Viti Vibes and Treehouse production. Music Matic. Unity through music. You know the dignitary. Well, in come the thing called Love and X among King Kong. Up front. Red, red wine goes to my head. rauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. marau. Au dabe tiki niu nanuma na veisala daru dui muri mai, na kena ulu ni vanua ni cabeti, ni tali vakau daru i matalalai. Dui lecavi tu na bula sasivi, vale ni cakacaka mau na veikilai. Lequ koi cau sa domoni iko, dari qauvi a lequ ruai. Lequ tuvou leni yaku i Lau, ko vu ni reki dina sara vei au. Na rewa na limamu yavu senikau, ko vasu dina na ilailai bau. Au mai tete wai voli koi au, niu mai cereka na ivutu senikau. Ena rogoci tiko ena veigauna, sere ni vuvale mamarau. Sa ivakadinadina ni loloma, se kavula ni maravu tu na toba. Ratou na gone me ratou sa na sota, e sa na ivakadei tu ni loloma. Au sa na lesu ki noqu tikina, na kuru varua lequ vanua. Bule ni tu na lawa au susu kina, koro e lomai au vasu dina. Sa sega ni qai tadra wale ga, au sa na dei noqu lewa mo kila. Digidigi donu daru a cakava, vakalasui na veivosa kece ga. Mai taura na ligaqu daru yade, draki vinaka se me dau draki ca. Edaidai kei na siga ni mataka, kei na veiveigauna kece ga. Lequ tuvou leni yaku i Lau, ko vu ni reki dina sara vei au. Na rewa na limamu yavu senikau, ko vasu dina na ilailai bau. Au mai tete wai voli koi au, niu mai cereka na ivutu senikau. Ena rogoci tiko ena veigauna, sere ni vuvale mamarau. Lequ tuvou leni yaku i Lau, ko vu ni reki dina sara vei au. Na rewa na limamu yavu senikau, ko vasu dina na ilailai bau. Au mai tete wai voli koi au, niu mai cereka na ivutu senikau. Ena rogoci tiko ena veigauna, sere ni vuvale mamarau. Ena rogoci tiko ena veigauna, sere ni vuvale mamarau. FM, vosa na wa, qaqana ni dina. mai Cavacoso. Au sa danisa mai Cavacoso. Tani Lamavi kei ratou na matailawalawa totoka na Drodrolagi kei na Autosolo ya. Isa mai noqu tu na vakaloloma e matasawa. Ko sa gole ga, ko sega ni bau vakamoce mai vei au e. Vo toka vei keda e 3 na miniti me 7 na kaloko, e ke tale ga da sa na mai veitataunaki kina, au kila sa balavu sara na noda vakarogo, sere tiko mai. A dua na tabana ni laca drau balavu. Biu vata toka ya, eda marautaka tu kina na yakavi ni veiqaravi edaidai. Lotulevu vei keitou, Vakaraubuka mai na noda vanua lomani Viti. Duidui na itavi da vakayacora tu na gauna oqo. So e suka tiko na cakacaka, so sa qai lai tekivu cakacaka, so e draiva tu e gaunisala, so e dabe tu na nodra valenivolavola, na veitabakabani, veitabana ni matanitu, ena veimatanitu lelevu na noda vuravura. So ra sa qai suka mai na vuli, so ra vuli lesoni tiko na gauna oqo, so ra soso yaqona, so ra saumi bia, so era davo tu ga e vale, so era davo tu na idavodavo ni tauvimate. Duidui na itavi da vakayacora tu na gauna oqo ni rawa ni da mai sota ena vatavata vakarautaki oqo. Nodatou matavuvale rabailevu na Radio Bula Duavata, au sa vakavinavinakataki kemuni ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, qai wasea tu ga yani na nodatou veitokani ena yakavi vinaka nikua, dua ga na like, qai share-taka tu yani. Kena levu ga, kena vinaka, ena yakavi vinaka nikua. Noqu sere vakamoce, vakamoce mada kina vei na wekaqu oqo, Apisake Raruve, lunch break tiko mai Australia. Vinaka na sema tiko mai, kemuni. Vakatalega kina vei Solo, turaga mai Muri, kei ratou na matailawalawa. Malo, malo veiqaravi tiko mai na Zion Shopping Centre. Vakanuinui vinaka talega vei Celia Snowden. Vinaka kemuni na sema tiko mai na yakavi nikua. Sega ni guilecavi talega kina vei kemuni taucoko sara na mataveiwekani o ni sema tiko mai na live ni nodatou sala ni kakaburaki vakavuvale na Radio Bula Duavata. Rawa ni qai sarava lesu ena YouTube channel, Radio Bula Duavata. Rawa talega ni o ni sema ena Instagram, se o ni sarava lesu ga ena nodatou live ni Facebook page ena yakavi vinaka nikua. Daru na qai mai sema tale ena yakavi ni mataka, siga veisau na gauna, 3 ki na 7. Ia, sa da na veitataunaki mada na yakavi vinaka nikua. Vinaka saka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na rawata tu na noda mai veisemati tu ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au vakamoce talega vei Rabuavati Kinsi Mere, naita, vinaka na nomuni duavata tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina mai Clayton, vei Joe Ofa, vinaka na nomuni sema toka mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Okay, sa mai coki mada i ke na icoco ni veiqaravi. Da na qai mai sema ena yakavi ni mataka. Io, nomuni itokani, dau ni veiqaravi, Peceli Nanovo, sa maroroi tiko na bula kei na matavuvale me yacova na siga ni mataka. Ni vakacegu vinaka. Ni sa dei moce saka toka mada. Ni moce.